א גוטן ערב שבת קודש פרשת וירא. אונז האלט מיר יעצט וירא י ט פסוק כ. ער האלט ער האלט אינמיטן אברהם אבינו sorry לוט מיט זיינע מלאכים זאגן hurry up אונז האבן א mission דו מוזט שוין אפגיין פון דא יענעם בארג. און ער זאגט איך בעט דיך איין טובה, האסט דאך געטון א חסד מיט מיר, דא האלט מען. הנה נא העיר הזאת קרובה, ער בעט זיך, ער זאגט אים איך קען די map, איך וועל לויפן ביזן בארג, איך ווייס נישט אויב איך קען אנקומען דארטן פאר איך ווערן געראטעוועט, דא איז דא איינע פון די קליינע שטעט, איינע פון די פינף שטעט איז געווען א קליינע שטאטעלע, א יונגע שטאט, און לאמיך גיין אהין דארטן, ס'איז נישט, ס'איז נאכנישט דא אזויפיל עבירות דארטן, ס'איז נאך א יונגע, fairly new. ער האט זיך געשתדל'ט צו ראטעווען די פיפטע שטאט, און ער זאל אויך קענען ווערן געראטעוועט דארטן. הנה נא העיר הזאת קרובה לנוס שמה, ס'איז זייער נאנט דא, לאמיך אנטלויפן דארטן, והיא מצר, און ס'איז א יונגע, ס'איז א שטאט, ס'איז א קליינע שטאט, ס'האט ווייניג מענטשן, המלטה נא שמה, לאמיך יעצט ווערן געראטעוועט אנטלויפנדיג דארטן, הלא מצר היא, די שטאט איז דאך ווייניג מענטשן, און ס'וועט נישט זיין געפערליך אויב זיי זיי איבערלאזן. הא כאן קרתא הדא קריבו למערג לתמן, והיא זעירא, ס'איז קליין. אשתזיב כעין תמן, הלא זעירא היא, ותתקיים נפשי. ס'איז דאך א קליין שטאט, לאמיך אהינגיין דארט און מיך דארט survive ן. Don't destroy that שטאט. ויאמר אליו. האט דער מלאך געזאגט צו אים, הנה נשאתי פניך, מ'האט אויפגענומען דיין דיין request, אונז דארפן עס געבן איבער פאר פאר די headquarters, גם לדבר הזה, אויך אויף די זאך לבלתי הפכי, אז זאל נישט איבערדרייען את העיר, אשר דברת, ווער איז פון וואס איז דאס גערעדט? ואמר לי הנה שיבת אפך אף לפסגמה עדיין, בדיל דודו למהפך יד קרתא דבעיסה עלה. מהר, המלט שמה, אנטלויף אהין דארטן כי לא יוכל לעשות דבר עד ביאך שמה, אונז קען מען גארנישט טון ווילאנג דו קומסט אן אהין דארטן, ס'איז געווען, דאס איז באקומען אונזער אונזער approval, על כן קרא שם העיר צוער, וועגן דעם האט מען גערופן די שטאט צוער, וועגן צעירה וואס איז יונג און וואס איז קליין, אויך יש תעזב לתמן, הרי לא איכל למעבד פסגמה עד מייסך לתמן, על כן קרא שמה דקרתא צוער. השמש יצא על הארץ, די זון איז ארויס און געשיינט איבער די ערד, ולוט בא צוערה, און לוט איז אנגעקומען קיין צוער. שמשון נפק על ערה, ולוט אהל לצוער. ואדוני המטיר על סדום ועל עמורה גופרית ואש מאת אדוני מן השמים, דער אייבערשטער האט זיך גענומען גיסן דארטן רעגן אויף סדום און אויף עמורה, אבער נישט קיין רעגן, נישט קיין וואסער, נאר שוועבל און פייער פונעם אייבערשטן, מן השמים, פונעם הימל. והשם אמטר על סדום ועל עמורה גופריתו ואשתו מן קדם השם מן שמים. ויהפך את ההרים האל, און די דאזיגע שטעט זענען געווארן איבערגעדרייט, ואת כל הכיכר, און דאס גאנצע beautiful plain וואס איז געווען דעמאלטס, אלעס איבערגעדרייט, ואת כל יושבי הערים, און אלע וואס זענען געזיצן דארטן, וצמח האדמה, און אויכעט די איינשפראצונג פון די ערד, אלעס די תבואה, די נעט, ס'איז געווען דארטן אזויפיל beautiful ביימער מיט מיט הערליכע botanical gardens, אלעס destroyed, אלעס destroyed. ווער ס'איז אמאל געווען אין Italy איז דא א שטאט וואס הייסט פאמפעי, און פאמפעי איז א שטאט וואס 2000 יאר צוריק איז געווען א general פאמפעי, ער איז געווען א, ער איז געווען צוזאמען מיט טיטוס הרשע וואס אונז קען מיר, טיטוס, קענסט טיטוס? פאמפעי איז געווען זיין הויז בחור, זיין גבאי, איך ווייס עפעס איינער פון זיינע generals, און ער איז צוריק געקומען און זיך אזוי געפרייט מיט איינגענומען ירושלים, אה. פאמפעי, אין די זייט איז געווען א mountain וואס הייסט Mount Vesuvius, און דער Mount Vesuvius האט אויסגעבראכן א קודם א ערד ציטערניש, און נאכדעם האט האט עס גע trigger ט א volcano, און ס'האט גענומען דאס גאנצע שטאט, אנשים נשים וטף, און ממש געמאכט פאר אש און פארעך. עס האט גענומען יארן, 2000 יאר, ווילאנג מען האלט נאך עד היום, גייסט און קענסט נאך זען archaeologists מען האלט אינמיטן אויפגראבן, מען discover ט די גאנצע שטאט דארטן, ווייל ס'איז נישט געווארן איבערגעדרייט, ס'איז געווארן איבערגעדעקט מיט לאווא און מיט דאס, און מען קען זען נאך הייזער, מען קענסט אריינגיין אין די הייזער היינט וואס די reconstruct, אפילו א stadium איז געווען וואס מען זעט נאך היינט דארטן, זיי האבן reconstruct אפילו מענטשן, אזוי. מ'זעט נאך מענטשן? ס'איז נישט עכטע מענטשן, but מ'האט עס ווי reconstructed וויאזוי עס האט אויסגעקוקט דעמאלטס. מיט די, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז א גרויסע שטאט, געהעריג מיט גאסן, זיי האבן rediscovered אז ס'איז געווען זייער advanced די גאסן, זיי האבן געהאט א סיסטעם פאר די וואסער וויאזוי ס'זאל גיסן, ס'זאל נישט ווערן אנגע flooded, און most advanced city, ס'איז געווען, זיי האבן אויף יעדע שטאט, יעדע הויז א מאס, דא געוואוינט עפעס א גאסט, א גאסט הויז, וויאזוי ווייסטו? ס'איז גוט, פאר די tourists איז עס זיכער גוט. ס'איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז fascinating, ס'איז 2000 יאר שפעטער און דו זעסט ווי עס איז חרוב געווארן א שטאט, אבער עס איז נישט געווארן איבערגעדרייט, so קענסטו זען. דא איז געווען מיט סדום און עמורה, עס איז געווארן איבערגעדרייט. וואס? זיי רופן עס אויך אזוי? יא, זיי רופן עס אלץ פאמפעי. סדום און עמורה actually, איז דא archaeologists וואס האבן געטראפן פיר שטעט וואס האבן געהאט sulfur מיט אינטערעסאנטע פארברענטע, זיי האבן evidence אז ס'איז געווארן פארברענט, און איין שטאט איז אויך געווארן חרוב אבער ס'איז נישט פארברענט. so זיי זאגן אז דאס איז די פינף שטעט אין די געגנט דארטן פון נעבן ים המלח, I don't know. מ'קען נישט אלעס גלייבן but אז ס'איז דא עפעס. נח'ס תיבה איז אויך דא אפאר locations וואס מ'קען, וואס מ'זאגט מ'קען מיינען, מ'קען טרעפן, מ'קען זען. אראראט איז אין Turkey, so ס'איז נישט אזוי ווייט. אויב דאס איז נישט דא, קען זיין ס'איז דארט. It's there. ותאבד איש, שוין, והפך יעש קרביין הוא אילם, ויעש כל מיישל ויעש כל יעש וקרבי, וצמחו דארם. ותאבד אשתו מאחריו. און די פרוי, די ווייב פון לוט, האט זעט אויס נישט באקומען די instructions. זי באקומען די instructions, זי האט נישט גע follow ט אזוי שטארק. אזוי ווי מ'האט גערעדט פריער, לוט איז געווען אריינגעביסן אין אים, ער האט געוואוסט אז די אייבערשטער הייסט, האט דער אייבערשטער געהייסן, ער האט געוואוסט אז אברהם אבינו האט געזאגט, אז דער מלאך האט געזאגט, ער איז געווען מער א, כאטשיג איז נישט געווען א ירא שמים אזוי ווי אברהם, אבער ער איז געווען דער צדיק פון סדום, ער איז געווען דער רבי פון סדום, און במילא ער האט געוואוסט אז מ'מוז אנטלויפן מוז ער אנטלויפן, ער האט געוואוסט אז אלע זאכן זענען real, אבער זיין ווייב איז געווען אויך אזא, כ'ווייס נישט, לאמיר זען, הע? ער קוקט צוריק. ותהי נציב מלח, און עס איז געווארן א זויל פון זאלץ. און פון דעמאלטס אן, אנשטאטס לוט רופן זיין ווייב, נו honey! האט זי גערופן, נו מלח, נו נו מלח! זאלץ. so דער מלח איז געווארן, איז געווארן א שטיק זאלץ. ואיסתכיאס איצי מבשרהי, והבת קומו דמלכא. האט זיך אויסגעדרייט די back און simple as that, געווארן א קומא דמלכא. וישכם אברהם בבוקר, און אברהם האט זיך געפעדערט אינדערפרי אל המקום, צום זעלבן פלאץ אשר עמד שם את פני השם, וואס ער איז געשטאנען דארט מיטן אייבערשטן אין די beginning פון די פרשה ווי ער האט זיך געהאלטן מיטן discussion דארטן. ואקדים אברהם בצפרא לאתרא דמשמש ותמן בצלו קדם השם. כ'האב א חבר הייסט אברומי דאווידאוויטש ער וואוינט אין ארץ ישראל, איז א חסידישער בחור וואס איז אנגעקומען וואוינען דארטן, און ער איז געווארן א פאסטוכער דארטן, ער גייט ווייטער אן די חסידישע טראגע געהעריג, אבער ער איז א מורא'דיגע דענק, ער לערנט אסאך, און ער וואוינט אין דארטן לעבן חברון ערגעץ, און ער האט א א tour guide אויכעט, זייער גוטע tour guide, because ער גייט מיט די פסוקים, ער האט נישט קיין tour guide book מיט קיין דאס, ער נעמט א חומש, ער נעמט א משניות, און ער נעמט זאכן און ער עפנט אויף, און דאס איז איינע פון די זאכן וואס שטעלט זיך אויף און ער ווייזט. אברהם האט זיך אויפגעשטאנען איז געשטאנען דא, ווייל דא קענסטו זען די פני סדום דא, און ער האט זיך אויסגעדרייט וישכב על פני סדום, און אזוי האט ער געמאכט מאכט זיך קליינע ווידיאוס, ער ווייזט אזוי, און דא איז סדום, און דא איז אברהם אבינו געשטאנען, און ער האט זיך אויסגעדרייט, ס'מוז זיין דא ווייל דא זעסטו די סדום און דא זעסטו דאס און דא זעסטו יענץ, און אזוי ער איז געשטאנען, ער האט געוואוינט דא נאך קרית ארבע, ער איז געשטאנען דא האט ער געקענט זען, און ער re-enact די גאנצע זאך, ס'איז זייער אינטערעסאנט. וישכב על פני סדום ועמורה. און אברהם האט געקוקט אויף סדום ועמורה, אויף די פלאץ וואו ס'איז אמאל געווען סדום ועמורה, על כל פני ארץ הכיכר, און אויף די גאנצע פלאץ וואו ס'איז געווען אמאל די לאנד, די גראדע פלאץ וועלכע ס'האט געהייסן כיכר, וירא און ער האט געזען והנה עלה ס'איז ארויפגעגאנגען קיטור הארץ, א זויל פון רויעך פון די ערד כקיטור הכבשן אזוי ווי די רויעך פון א קאלעך אויוון. ויסתכל על אפי סדום ועמורה ועל כל אפי ארעא דמשרא וחזא, וואס לייגט תנונא דארעא כתנונא דאתינא. ויהי בשחת אלהים את ערי הכיכר, ויזכור אלהים את אברהם, וישלח את לוט מתוך ההפכה בהפוך את הערים אשר ישב בהן לוט. והב בחבורת השם, די אייבערשטער האט פארטיליגט יזכיר ויי מיישרו, די שטעט, די שטעט פון כיכר, ודכיר יס השם יס אברהם, די אייבערשטער געדענקט דעם אברהם, ושלח את לוט מגוי הפכתו, און דורך אברהם'ס זכות האט ער פארשיקט ארויס פון לוט פון די איבערקערעניש. כד הפך יזכר וויי דהוה יוסף בן לוט, ווען ער האט איבערגעדרייט די שטעט אין וואס לוט איז געזיצן. ויעל לוט מצוער, לוט איז אראפגעגאנגען פון צוער, ס'הייסט דאס איז געווען שוין dangerous דארט, און געווען צו נאנט צו די אלע זאכן, ער האט מורא געהאט. וישב און איז געגאנגען בהר אין דעם בארג, פון וואס מ'האט גערעדט פריער, ושתי בנותיו עמו צוזאמען מיט זיינע צוויי טעכטער, כי ירא לשבת בצוער, ער האט מורא געהאט צו זיין אין צוער, וועגן ס'איז געווען צו נאנט און ס'האט אויסגעקוקט ווי עס איז any minute קען עס געשען דא, ער האט מורא געהאט נישט געוואוסט וואס גייט זיין נאך ווייטער, וישב במערה הוא ושתי בנותיו, און האט זיך אריינגעזעצט אין א מערה, ער מיט זיינע צוויי טעכטער. עס לייגט לויט מצורע וישא בתירו ותרתן בנושא עמי הרי דוחה למיסה בסוהר וישא במערתו היא ותרתן בנושא און זיינע צוויי טעכטער ותאמר הבכירה אל הצעירה און דא איז געווען א issue ווייל זיי האבן געהאט נאך PTSD פון די מבול זיי האבן געוואוסט ביי די מבול די זיידע נח האט די last minute געמוזט דא survive ן נאר דא די צוויי טעכטער זענען געווען נאר צוויי טעכטער די איידעמער זענען נישט געווען דא זעט אויס זיי זענען געבליבן דארטן. און זיי זענען געווארן single יעצט, און זיי האבן מורא געהאט די וועלט גייט שוין נישט אנגיין מער. זיי האבן מורא געהאט אז ס'איז נישט דא מער קיינער אויף די וועלט, זיי האבן נישט, זיי האבן נישט, זיי האבן נאר געזען אלע זיי וואס זיי ווייסן, האט זיך איבערגעדרייט די גאנצע וועלט, זיי האבן נישט קיין, זיי האבן נישט געקענט, ס'איז נישט געווען קיין radio station, נישט געווען גארנישט וואס האט געזאגט נאר דא איז געשען און איבעראל ערגעץ אנדערש נישט. so האבן זיי זיך זייער דערשראקן, און זיי האבן געמוזט דא מאכן עפעס א serious intervention דא. זיי האבן געטראכט צו זיך אזוי, אויב זיי בלייבן אזוי, און זיי וועלן נישט טרעפן קיין מענער ווייל ס'איז נישטא קיין מענער אויף די וועלט מער, און די וועלט וועט אונטערגיין. זיי האבן געפילט זיי האבן נישט קיין אנדערע ברירה, די איינציגסטע מאן וואס איז דא וואס זיי ווייסן איז זייער טאטע לוט. איי, ווי זאגט מען פאר לוט, טאטי, קענסט ווערן מיין חתן? ס'ארבעט נישט אזוי. זיי האבן געטראכט א מורא'דיגע idea, לוט האט דאך ליב צו טרינקען, יא? אדער קען זיין דא האט זיך עס אנגעהויבן זיין אלקאהאל, זיין alcohol addiction. אבער basically, זיי האבן געטראפן דארטן וויין אין די מערה. און זיי האבן געזאגט, one plus one, א מענטש איז שיכור, ער ווייסט נישט וואס טוט זיך מיט זיך. תאמר הבכירה הצעירה, האט די עלטערע געזאגט פאר די יונגע, איך האב א master plan, אבינו זקן, טאטע איז אלט, ואיש אין בארץ, און ס'איז נישט דא קיין מאן אויף די וועלט, לבוא אלינו, צו קענען מיט אונז חתונה האבן כדרך כל הארץ אזוי ווי עס וואלט געדארפט צו זיין נארמאל. ואמרת רבסל איז די ערטה, אבינו סיב, וקבע בארעא למעלה עלינו, כאורך כל ארם. מורא'דיגע idea, לכו נשקה את אבינו, לאמיר אנטרינקען אונזער טאטן יין מיט וויין, ונשכב עמו, און חיה מבינה זרע, brilliant. איסר נשקה יאס אבינו חמרא ונשכב עמי, און קיים אבינו בנים. און זעט אויס נישט געווען אפילו קיין שום opposition, okay, no problem. קענסט זיך פארשטעלן, זיי קומען פון לוט, זיי קומען פון סדום, סאו ס'איז געווען נארמאלע מיני זאכן, מ'האט געוואלט attack ן די מלאכים פאר דעם. so זעט אויס זיי האבן געזען אזויפיל craziness שוין, that ס'האט געמאכט sense דאס אויכעט. גייט מען טרינקען וויין. ותשקנו את אביהן יין, מ'האט אים געטרינקט מיט וויין, בלילה ההיא יענע נאכט, ותבא הבכירה ותשכב את אביה, ולא ידע בשכבה ובקימה. דער בחור איז אויפגעשטאנען מיט אזא hangover, נישט געהאט קיין אהנונג וואס דא איז פארגעקומען. רש"י זאגט יא, געהאט אביסל געוואוסט, האט זיך געמאכט ווי ער ווייסט נישט, אבער למעשה איז געווען א א mystery איז אויפגעשטאנען, קאפ טוט מיך אזוי וויי, oh my God. והשקיעו יס אביהן חמרא בלילה יהי, ועל רבסה שכיב עם אביה, ולא ידע במשכבה ובקימה. נו, אז ס'האט געארבעט, האט די יונגערע געזאגט, הע הע, ס'הייסט, יושר, נאר די, ויהי ממחרת ותאמר הבכירה אל הצעירה, הן שכבתי, אה, פארקערט, די עלטערע זאגט פאר די יונגערע, הן. שכבתי אמת, איך האב נעכטן געוואוינט את אבי מיט טאטי, ונשקנו יין גם בלילה, לאמיר אים אנטרינקען ווייטער מיט וויין, ובוא שכבי עמו, און חיים אבינו זרע, יעצט איז דיין turn, והבא יום לבשרוי, אמר את רבסל איז א ערטה, הוא שכיבת רמסה עם אבא, נשקינה חמרא אב בלילה, ואילו שכיבה עמי, און קיים אבינו בנים, ותשקנו. דאס איז שוין געווען א חוצפה, ווייל נאך א hangover גייט טרינקען מאל נאכאמאל. זעט אויס, okay, גיי טרינקן, גם בלילה ויהי את אביהן יין, זיי האבן אנגעטרינקן ווייטער מיט וויין, ותקם הצעירה ותשכב עמו, ולא ידע בשכבה ובקום, נישט קיין אהנונג, וועקט זיך אויף, burp ט, וואס גייט דא פאר, פלוצלינג, השכיז אב בלילה היא את אביהן חמרא וקם זה עתה שכיב את אמה ולא ידע במשכבה ובקומה, און ס'דא נייעס, ותהרנה שתי בנות לוט מאביהם, און די צוויי טעכטער פון לוט, טראגעדיג ממש א מופת. והדיון תרתים בנות לוט מאביהם. ותלד הבכירה בן, און דער עלטערע האט געהאט א baby. ותקרא שמו מואב. מואב, מואב, ס'איז געווען פון טאטי. מואב, ס'איז געווען א הינט. ס'איז twisted, ניין? הוא אבי, הוא אבי מואב עד היום. עד היום זה איז דער זיידע פון מואב. so, ס'איז טייטש ארומגעגאנגען, ס'איז געווען א public, מ'איז געוואר געווארן פון דעם. און ולידת רבתא בר, יקרא שמיה מואב, היא אבין דמואבוי עד יום הדיין. והצעירה און די יונגע, גם היא ילדה בן, זי האט אויך געהאט א זון ותקרא שמו בן עמי היא, אבי בני עמון עד היום. איז די ערטער אף היא ילדת בר, יקרא שמו בר עמי היא, אבי די בני עמון עד יום דיין. עמון און מואב, זיי האבן זיך באזעצט דארטן, היינט אין Jordan, ווי Jordan איז היינט, דארטן איז געווען עמון און מואב, עס איז נאך דא א שטאט וואס הייסט עמאן, עמאן Jordan, ס'דא וואס זאגן אז דאס איז עמון. זאגט די הייליגע פסוק ווייטער, אז ס'איז געווען, אז ס'איז געווארן אזוי פארשמוצט די נאמען פון לוט, אז אברהם האט זיך נישט געוואלט דרייען מיט אים. אה, דו ביסט זיין הייסט, דו ביסט זיין פעטער, דו ביסט חתונה געהאט מיט די טעכטער. זיי זענען געווען אזעלכע, basically אזוי איך קוק עס אן, זיי זענען געווען די rednecks, ווייסט, זיי האבן געוואוינט צוזאמען. Hey daddy, my daddy my also my grandpa, my daddy was my grandpa. עס איז א מין, יא, א נארמאלע זאך, ווייסט, אזוי, ס'איז confusing, אזוי confusing ווי Father's Day אין הארלעם, ווייסט, so, נישט געוואוסט וואס גייט פאר דארטן, anyways. זאגט דער פסוק אז אברהם האט געוואלט זיך אפטיילן פון פון לוט און פון די דאס, so איז געווען ויסע משם אברהם ארצה הנגב, אברהם האט געזאגט צו אברהם האט זיך האט גלייך גע call ט די moving trucks, מיר גייען פון דא. ער איז געגאנגען צו לאנד פון דרום, וישב האט זיך באזעצט, א נייע location, בין קדש ובין שור, צווישן קדש און שור, ויגר און ער האט געוואוינט דארטן בגרר, ביי די צווישן די פלשתים אין גרר. ונטל מטמר אברהם לארעא דרומה, ויסע בין רקם ובין חגרה ויתוסף בגרר. now האט זיך געשטעלט נאכאמאל די issue, ער דרייט זיך דא מיט די חברה וואס ווילן קוקן זיין ווייב, מיט מיינען זיין ווייב, מיינען זיין שוועסטער, און זיי האבן שוין געהאט rehearsed פארדעם, אז anybody פרעגט דיך, ביסטו מיין שוועסטער. כאטשיג ס'איז שוין איינמאל כמעט געווען א פראבלעם, אבער ס'איז געווען אזוי, ויאמר אברהם אל שרה אשתו, אחותי היא, ביסט מיין שוועסטער. זי איז מיין שוועסטער. האב איך שוין געזאגט דעמאלט ביי די פאריגע פרשה, די אחותי איז געווענליך מרומז די אייבערשטער, אחותי, רעיתי, סמתי, די אייבערשטער. געדענקסט נאך וואס איך האב דעמאלטס געזאגט? אז ס'איז מרומז אין אין די וואס אחותי איז די אייבערשטער, ווי זעט מען דאס מרומז? די ראשי תיבות. אל חי וקיים תמיד ימלוך. Straight up. וואס איך proud פון דעם. איך האב עס נאכנישט געטראפן ערגעץ אנדערש, but איך claim עס as my own as of now, ווילאנג איך וועל עס נישט טרעפן ערגעץ אנדערש, but איך מיין איך האב עס אויפגעקומען דערמיט, so yes! ס'איז זייער גוט. אבער ס'שטימט נישט אינעווייניג ווייל ס'איז נישטא קיין ו' אינעווייניג. נו, א ו' פעלט, אבער עכט קומט עס מיט א ו'. איין זאך, א ו'. ויאמר אברהם, וואס? נארמאל spell ט זיך מיט א ו', right? יא. דא דאך איז נישט די, דא איז דאך שרה, ס'איז דאך נישט די ווייב. אחותי איז מיין שוועסטער, now די truth איז, ער האט נישט געזאגט סתם קיין ליגנט, ער האט איר גערופן שוועסטער, די פסוק שוין געזאגט אין וואלד, ער האט געהאט א היתר. מיין שוועסטער ווייל מיין, ווייל זי איז מיין cousin פון די אנדערע זייט, so אזוי, אחותי, מיין שוועסטער קינד, idea, שוועסטער קינד, קינד איז געשטעלט. שרה, אחותי איז מיין שוועסטער, וישלח אבימלך מלך גרר. מיין שוועסטערס. מיין שוועסטערס? מיין שוועסטערס. אה, מיין שוועסטערס קינד. זייער גוט. וישלח אבימלך, און אבימלך האט געשיקט מלך גרר, דער מלך פון גרר, ויקח את שרה, נישט געפרעגט קיין קשיות. שרה, אמר אברהם אל שרה יצא, אחותי היא, ושלח אבימלך מלך לגרר, ודבר יסורו, ויבוא אלוקים אל אבימלך בחלום הלילה, און דער אבימלך האט א חלום ביינאכט ויאמר לו, הנך מת על האשה, דו גייסט שטארבן ביי דער פרוי אשר לקחת וואס גענומען והיא בעולת בעל, זי האט חתונה געהאט די פרוי, ביסטו גאנצע קאפ אראפגעפאלן? וואס איז מאמר מקודם השנה לבת אבימלך בחלמא דליליא, ואמר לה הא את מואס על עסק איצא דדברתא והיא איתת גבר, ואבימלך לא קרב אליה, אבימלך האט נישט אנגערירט, ויאמר אדוני השם, הגוי גם צדיק תהרוג. רבונו, oh my God, דא קומט די ווארט oh my God, רבונו של עולם, צו דען אויך א פאלק וואס איז גערעכט, וואס איז גערעכט וועסטו הרג'נען? איך בין גערעכט געווען, איך האב נישט געוואוסט וואס גייט פאר, והמלך לא קרב לבשר, ואמר השם האף זכאי תקטור, הלא היא אמר לי אחותי, ער האט געזאגט דאס איז מיין שוועסטער, והיא גם היא אמרה אחי, און ער האט אויך געזאגט מיין ברודער, זי האט געזאגט דאס איז מיין ברודער, בתם לבבי בנקיון כפי, זי זאגט איך בין purely innocent דא. איך האב גארנישט געוואלט דא, איך האב געגעבן ריינקייט פון מיין הענט, האב איך דאס געטון אז איך האב גענומען שרה. לוט האט שוין געזאגט א ליגנט, לוט איז זי האט א ברודער. איז א ליגנט? ווער זאגט? זי האט א ברודער? קען זיין, געפרעגט שטילערהייט, געפרעגט ווער איז די מענטש, און ער זאגט ס'איז א ברודער. פסוק שטייט נאר אחות. יא. וואס? זי האט עס געזאגט וועגן אזוי קומט אויס אז עס איז נאר קומען א חטא. יא. so ער האט געזאגט איך בין נקי. הלא אם אחותי היא ואף היא זו אמר זה אחי, בקשית לבי בזכות יודעי עבודה זו. ויאמר אליו האלקים בחלום. און דער אייבערשטער האט אים צוריק געענטפערט אין חלום, דאס איז אלעס אין חלום, גם אנכי ידעתי כי בתום לבבך עשית זאת, איך ווייס דאס געטון בתום לבבך, דו ביסט innocent. ואחשוך גם אנכי אותך, און וועגן דעם האב איך דיך פארמיטן, איך האב דיך געוואטשט אז עס זאל נישט געשען, מחטוא לי פון צו זינדיגן פאר מיר, על כן לא נתתיך, דער רבי האט דיך נישט געלאזט, לנגוע אליה צו צורירן צו איר. so, you know I'm saying? I looked out for you. ואמר לי השם בחלמו, אף קדומה גלי הרבה קשית לבך עבד דו, ומנוס אף אנו יוסח מלמחתי קדומי, על כן לא שואקתך למקל אבל בוסם. ויעתו, און יעצט, וואס טו איך יעצט? And now, and now what? אה? הוא שב אשת האיש, קער צוריק די פרוי פון דעם מאן, זאלסט וויסן, ווייל דער מאן איז נישט קיין simple man, כי נביא הוא, ער איז א נביא, און ער איז א גרויסער צדיק, ער איז א רבי, don't worry, so אפילו דו פילסט נישט גוט און דו ביסט נישט געזונט, און דו האסט מורא געשטארבן, ויתפלל בעדך, ער וועט מתפלל זיין פאר דיך, וחיי, און וועסט קענען לעבן, ואם אינך משיב, די איין זאך זאלסטו וויסן, טאמער מיינסטו אז דו ביסט אן אויבערחכם דא, און עס וועט נישט צוריקקערן, דא זאלסטו וויסן, כי מות תמות אתה, you gonna die. וכל אשר לך, נישט נאר דו, די גאנצע family. איך אן אוסאב יצחק גברא אר א נביא היז, וויסן ער איז א נביא, ויצלע לך דאווענען פאר דיר ותחי און דו וועסט לעבן. ואם לייסך מייסב, דע הרי מות תמות, את וכל דלך. וישכם אבימלך בבוקר, talk about a hangover, ער שטייט אויף פרי, וואס איז דא געשען? ויקרא כל עבדיו, וידבר כל הדברים האלה באזניהם, מיט זיי אלע אין זייערע אויערן, ויראו האנשים מאוד, די עולם האט געציטערט, וואס גייט דא פאר, וואס האט מען געטון דא, זיי גייען מיר יעצט כאפן פאר דעם? ואקדים אבימלך לצפר וקראו לך עבדיהם ויעלו את כל זיי גייען אילן קדמיים, יתחילו גברי לך דא. ויקרא אבימלך לאברהם, און אבימלך רופט צו צו אברהם, ויאמר לו, און זאגט אים, מה עשית לנו, וואס האסטו געטון מיט אונז? און מה חטאתי לך, וואס האב איך געזינדיגט פאר דיר, כי הבאת עלי, דו האסט מיך געברענגט אויף מיר אזא מין זאך, ועל ממלכתי, און אויף מיין גאנצע קעניגרייך חטאה גדולה, אזא גרויסן זינד, מעשים אשר לא יעשו, זאכן וואס טאר נישט געטון ווערן, עשית עמדי, האסטו געטון מיט מיך, וואס גייט דא פאר? ויקרא אבימלך לאברהם אמר לו, מה העברת לנו, ומה חבתי לך, הרי עשית עלי ועל מלכותי אוחבא רבתים, עובדים לקשין את עבדי עבדת עמי. ויאמר אבימלך לאברהם, און אבימלך זאגט צו אברהם, מה ראית כי עשית את הדבר הזה? וואס האסטו געזען ביי אונז וואס דאס וואס האט דיך געמאכט מורא האבן אז דו זאלסט טון אזא זאך? ואמר אבימלך לאברהם מה חזית הרי עבדתי את פסגה מדן? ויאמר אברהם, האט אברהם געזאגט כי אמרתי, ווייל איך האב געטראכט צו מיר, איך האב געזאגט, רק אין יראת אלקים במקום הזה. ס'איז נישטא קיין קיין מורא פונעם אייבערשטן, ער האט אויך געהאט PTSD פון אלע סדומישע חברה, איך קען מיך נישט אויס ווייס וואס, ווייל איך האב מורא געהאט והרגוני על דבר אשתי, זאל מיך הרג'נען וועגן מיין ווייב. ואמר אברהם הרי המראות לכל לילה דאכלת השם בעשרה עדיין וקטליני על עסק עד עצי וגם אמנו און אויך מיינע רייד זענען אמת, איך האב נישט געזאגט קיין ליגן, כי אחותי בת אבי, מיין שוועסטער, זון פון מיין טאטע, אך לא בת אמי, נישט מיין מאן, נישט מיין, נישט קיין טאכטער, יא, נישט מיין מאמע, ותהי לי לאשה. און זי איז נישט קיין טאכטער, זי איז נישט קיין אייניקל פון מיין מאמע, ווייל הרן איז געווען א ברודער מיט אברהם, נאר פון איין טאטע. ותהי לי לאשה איז זי געווארן צו מיך פאר א ווייב, אבער עכט איז זי כאילו מיין שוועסטער. וברם בקשתו אחותי בר אבא היא, ברם לא בת אמי ואהבת לי לאינתי. ויהי כאשר הסיע אותי אלהים, ווען דער אייבערשטער האט מיך געמאכט אוועק בלאנדזשענען מבית אבי פון מיין טאטנ'ס הויז, ער רופט עס בלאנדזשענען ווייל דער אייבערשטער זאגט לך לך מארצך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ער פארבלאנדזשעט, ער האט נישט קיין destination, ער ווייסט נישט ווי דאס איז, so איך ווען דער אייבערשטער האט מיך געמאכט ארום גיין ואומר לה זה חסדך אשר תעשה עמדי, האב איך געזאגט צו איר אז דאס זאלסטו דאס זאלסטו מיך טון א טובה, דאס זאלסטו טון מיט מיך, על כל המקום אשר נבא שמה, יעדן פלאץ ווי מען קומט אן, אמרי לי אחי, זאלסטו זאגן איך בין דיין ברודער, איך בין דיין שוועסטער, let's let's keep this relationship, אז פאר anybody וואס פרעגט. ואבא קטעי עממי בשר עבדי ידיים, יוסי קרב השם לדחת אבא, אמרת לה דיין תביאי סך לתעבידי אמי ולכל עשר דנהך לתמר, אמרי אלי, אחי. ויקח אבימלך צאן ובקר. אבימלך האט גענומען צאן ובקר עבדים ושפחות ויתן לאברהם האט עס געגעבן פאר אברהם, וישב לו את שרה אשתו און צוריק געגעבן זיין ווייב שרה. ודבר אבימלך און ותורם עבדים ואמרן ויעל אברהם ואסף לה ישרה איצה. ויאמר אבימלך הנה ארצי לפניך בטוב בעיניך שב. גיי ארום קוק דיך דאס בעסטע פלאץ. choose פאר דיך און זעץ זיך אראפ דארטן און קענסט דארטן וואוינען. ואמר אבימלך הא ארעא קדמך, דאס איז טאקע ביי איין נאכט. ולשרה אמר, און פאר שרה האט ער געזאגט, הנה נתתי אלף כסף לאחיך, איך האב דיך געגעבן דא, געבן דאס גערופן דיין ברודער, זאגט אים דיין ברודער מיט quotes, יא, האב איך געגעבן טויזנט, א טויזנטער, הנה היא לך כסות עינים, לכל אשר אתך ועל כל ונוכחת. I wanna, איך וויל נישט מען זאל דיך נישט אנקוקן low אדער anything חלילה, so I want you to have מען זאל דיך respect ן, זאלסט נישט ווערן פארשעמט פון וואס איך האב געטון דא. ושרה אמרה הוא יהב את אלף סלעים דכתב לאחיך, הא היא לך כסות דקר עינים, חלב ושלוחת הדברתך, וכסות יוסף ויד כל עמך, וואס כל מה דאמר איתך אוחז. והתפלל אברהם אל האלהים, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געזאגט ער גייט מתפלל זיין די נביא. אברהם האט טאקע מתפלל געווען וירפא אלוקים את אבימלך ואת אשתו ואמהותיו וילדו, זיי האבן אלע ביידע basically געהאט געווארן קראנק, און ער האט געדאווענט און אלע זענען געווארן געזונט, ויצלי אברהם קדם השם ועשי השם ואת אבימלך ואת אשתו ואמהותיו ואת רווחי כי עצור עצר השם בעד כל רחם לבית אבימלך, די אייבערשטער האט אפגעהאלטן אז זיי זאלן נישט קענען יעדע עפענונג basically, זיי האבן געהאט א קינד, ס'איז basically געשען, זאגט רש"י, אז any any cavity וואס א מענטש האט, די נאז, די מויל, די אלעס, האט גע stop ט צו, איז געווארן פארשטאפט. זיי האבן און זיי האבן נישט געקענט פון גארנישט, האט די אייבערשטער released אלעס און צוריק צו נארמאל. back, צוריק צו די אכילה. back to regular programming. כי עצור עצר השם בעד כל רחם בית אבימלך ואת שרה אשת אברהם, הרי מיחד אחד השם אפך פסח ולדו לבית אבימלך, על עסק שרה איתת אברהם. יעצט גייען מיר אריין דא אין א נייע situation. געדענקסט די אייבערשטער האט צוגעזאגט אנהייב פרשה אז ס'גייט זיין א baby פאר שרה, און שרה האט נאך געזאגט יא, איך? קען נישט זיין, איך בין 90. יא. וה' השם פקד את שרה כאשר אמר, ויעש השם לשרה כאשר דיבר. די אייבערשטער געדענקט שרה אזוי ווי ער האט געזאגט, והשם זכיר את שרה, די אייבערשטער געדענקט דעם שרה, כמו דאמר, ועבד השם לשרה כמו דאמר, ותהר, ותלד שרה לאברהם, בן לזקניו, למועד. זעלבן צייט, אזוי ווי ער האט אים געזאגט, אשר דיבר אותו אלוקים, ותשא שרה לאברהם לזימון למעלה ישועות השם, ויקרא אברהם את שם בנו, הנולד לו, אשר ילדה לו שרה יצחק. אברהם האט גערופן זיין זיין baby, וואס שרה געבוירן פאר אים, יצחק. קרא אברהם ית שם בריה דאתילידת ליה, דאילידת ליה שרה יצחק. וימל אברהם את יצחק בנו, בן שמונת ימים. אברהם האט געמל'ט דעם יצחק ווען ער איז געווען אכט טאג, כאשר צוה אותו אלוקים, אזוי ווי דער אייבערשטער האט אים געהייסן, ויזרע אברהם את יצחק בנו בר תמניא יומין, כמה דפקיד יתיה השם. ואברהם בן מאה שנה, אברהם איז געווען הונדערט יאר אלט, בהולד לו את יצחק בנו, ווען ער האט געהאט, ווען ער האט געמאכט געבוירן דעם זון יצחק. אברהם בר מנין שנה כאשר דאתיליד יצחק בנו. ותאמר שרה צחוק, עשה לי אלוקים, די אייבערשטער האט מיך געמאכט אזוי פרייליך, כל השומע, ווער ס'וועט נאר הערן דאס די נייעס, יצחק לי, וועט זיך פרייען מיט מיך, ואמרה שרה חדוה עבד לי השם, כל דשמע, ווער ס'וועט נאר הערן, יחדו לי, וועט זיך אזוי שטארק פרייען, איך האב געהאט א baby, could you imagine די נייעס, אזוי ווי היינטיגע צייטן ווען איינער איז 55 ווען ער געהאט א baby, אויסגעפועלט נאך יארן לאנג, יעדער פרייט זיך מיט כאטש מען קען אים נישט, מען ווייסט נישט, מען forward עס אויף WhatsApp, ס'איז א נייעס וואס מען פרייט זיך מיט, און דא, שרה געווען 99, אזאנס אזא story. ותאמר, מי מילל לאברהם, מי מילל לאברהם. ווער איז דער וואס האט צוגעזאגט פאר אברהם? פארוואס נוצט ער די ווארט מילל? ער גייט מרמז זיין ווי אלט ער איז. מילל, מילל איז גמטריא וויפיל? הונדרעט. so האט ער געזאגט, מי מילל לאברהם, היניקה בנים שרה, אז שרה האט נישט קענען זייגן, כי ילדתי בן לזקנה, האט געהאט א baby צו זיין עלטערקייט. ואמרת מה מהימא דאמר אברהם כים, דתוניק בנין שרה, הרי לית בר לסבותי. און ס'שטייט אז מ'האט געמאכט אז די גאנצע עולם געקומען דארט, מ'האט נישט געקענט גלייבן דאס. ווייל ס'איז געווען די לצנות דארט וואס האבן געזאגט אז אז ניין מ'האט נישט געוואוסט אפילו צו ס'איז שרה'ס אפילו. ניין אבער דאס איז עקסטער, ס'איז א עקסטערע מעשה, but חוץ פון דעם, מען טראכט אפשר איז עס adopted, מ'האט נישט געקענט גלייבן אז שרה האט געהאט די baby, so זיי האבן געוואוסט איין זאך אז ווען זי האט ווען נישט די baby וואלט זי נישט געקענט זייגן, so זיי האבן אלע געברענגט זייערע babies, און זיי האבן אליינס געקענט בייגעוואוינען און זאגן אז ס'איז unbelievable, ס'איז עכט, עכטע story דאס. ואמרת מה מהימן דאמר לאברהם קיים, דתונק בנין שרה, הרי לידת בר סבתי, ויגדל הילד ויגמל, די קינד איז אויפגעוואקסן געווארן און גע weaned הייסט עס, געווארן אויס, שוין נישט געדארפט nurse ן מער, עס איז געווען נאך 24 חדשים, אזוי זאגט רשי, סוף כ"ד חודש, ווען מען איז נאך א baby, זאגט מען, ווי אלט איז די baby? שוין 14 חדשים אלט, ווי אלט? 22 חדשים. At which point ענדיגט זיך עס, איך בין זייער נייגעריג. אפילו רשי רופט דאך אן 24 חדשים, זאגט נישט 2 יאר אלט, 24 חדשים אלט. שטעל דיר פאר אונז האבן נאך אלץ חדשים, ווייסט? ווייסט ווי אלט איך בין? 556 חדשים אלט. יא, רעכן עס אויס. שוין, ויעש אברהם משתה גדול ביום הגמל את יצחק. ער האט געמאכט א ריזיגע party, ווייסט ווען איינער האט א אויסגעבעטן קינד מאכט א ריזיגע שלום זכר? ער האט זיך אזוי געפרייט, געמאכט א גרויסן party. רבו רביה ויתחסל ועבד אברהם משתיה רבה ביום יתחסל את יצחק. ותרא שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם מצחק. ער האט געזען אז דאס אנדערע קינד האט געטון מצחק. מצחק זאגט רשי אז ער האט געטון די עבודה זרה, אדער נאך א פשט ער האט געטון גילוי עריות, אנדערע נאך א פשט האט געטון רציחה. קיצור, ס'איז נישט געווען קיין גוטע influence. וחזה שרה כי את בת הגר המצרית, הגר המצרית די לידת אברהם מכוח. ותאמר לאברהם, גרש האמה הזאת ואת בנה. ס'איז גענוג געווען, נעם דעם דינסט מיטן קינד, שיק איר לופטערן. כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. ער גייט נישט זיין די יורש דא, ווייל איך בין דיין ווייב, זי איז דיין דינסט. ואמרת לאברהם, טרח אמתך הדא וית ברא, הרי לא יירש בר אמתך הדא עם ברי עם יצחק. וירע הדבר מאוד בעיני אברהם, על אודות בנו. ס'איז אים זייער שלעכט געפאלן אין די אויגן פון אברהם, וועגן די זאך אז מ'וויל אוועקטרייבן, אדער נאך פשט אז ער האט געהערט אז ער איז אראפגעגאנגען אז ער טוט אזעלכע זאכן, ס'האט אים זייער וויי געטון. ובאש פתגמא לחדא בעיני אברהם על עשו בריה. ויאמר אלוקים אל אברהם, אל ירא בעיניך על הנער. ס'זאל דיך נישט, ס'זאל דיך נישט באנג טון, יא? זאל נישט שלעכט געפעלן. על הנער איבער די יונג ועל אמתך און איבער דיין דינסט, די וואס מ'פארטרייבט זיי. כל אשר תאמר אליך שרה, אלעס וואס שרה וועט דיך זאגן, שמע בקולה, הער אויס וואס זי זאגט, כי ביצחק יקרא לך זרע. נאר בלויז יצחק און זיינע קינדער וועלן אנגערופן ווערן פאר דיר פאר דיינע קינדער. דאס הייסט, בני בני אברהם יצחק ויעקב, נישט ישמעאל. אמר השם לאברהם, לא יבש בעיניך לאמא ועל אמתך כל תימא לך שרה קבל מנה, הרבי יצחק יזכרון לך בנין, וגם את בן האמה לגוי אשימנו. און don't worry, איך וועל אים אויך מאכן פאר א גרויסע פאלק, כי זרעך הוא, למעשה איז ער דיין קינד. אף את בן אמתו לאמה אשר והנה ארי ברך הוא. וישכם אברהם בבוקר, ויקח לחם וחמת מים, ער האט גענומען און געמאכט ציד לדרך, איינגעפאקט זאלץ, ברויט מיט וואסער, ויתן אל הגר שם על שכמה, זיי געלייגט אויפן אויף די אקסל איין א פאס מיט וואסער, ואת הילד און ס'קינד, וישלחהו און ער האט איר געשיקט, ותלך און זי איז געגאנגען, ותסע און זי האט ארומגעבלאנדזשעט במדבר אין מדבר באר שבע, אין די מדבר פון באר שבע. והקדים אברהם בצפרא ונסב לחמא ורקבא דמיא, ויהב להגר שווה על כספא וית רביא, ושלחה האט איר פארשיקט, ואזלת ותעש במדבר באר שבע. ויכלו המים מן החמת, און די וואסער האט זיך אויסגענוצט פון דעם קריגל, ותשלח את הילד, און זי די קינד איז געווען דארשטריג, האט זי אראפגעווארפן דאס קינד תחת אחד השיחים, אונטער איינע פון די ביימער, שלימי מים מרקבא רמת ית רב ית חוס חד מן הריו, ותלך, און זי איז געגאנגען ותשב לה, און זי האט זיך געזעצט מנגד פון דערווייטנס, הרחק, אזוי ווייט, כמטחווי קשת, אזוי ווייט ווי צוויי שאסן פון א פייל, פון א פיילנבויגן, כי אמרה וואס זי געזאגט, אל אראה, איך וויל נישט זען, במות הילד, ווען עס שטארבט פון די קינד, ותשב מנגד, און זי האט זיך געזעצט פון דערווייטנס. ותשא את קולה, זי האט אויפגעהויבן איר שטימע, ותבך, און זי האט געוויינט, ואזלת יתיבות לה מקובל, הרחקת כמגד בקשתה. הרי אמרת לא אחזי במות רביה, יתיבות מקובל והרימות יסכולה ויחבחס. וישמע אלהים את קול הנער, ויקרא מלאך אלהים אל הגר מן השמים, ויאמר לה, מה לך הגר? אל תיראי, האב נישט מורא, כי שמע אלקים אל קול הנער. דער אייבערשטער האט צוגעהערט דעם קול פונעם קינד וואס וויינט, באשר הוא שם. אין די situation ווי ער איז יעצט. מ'גייט נישט judge ן וואס ער גייט זיין. באשר שם, יעצט איז ער נאך innocent. מ'גייט אים, don't worry, דער אייבערשטער גייט אים אויסהערן זיינע, זיין קול. שמי הקודם השם יזכו לה דרביה, יקראו מלאכו דהשם להגר משמיא ואומר לה, מלאך הגר, לא תתחולן, האניש מורא, הרי שמי הקודם השם לקרא דרביה, והשר די תמה אין די פלאץ ווי ער איז יעצט דארטן. כי משל דיך אויף, שאי את הנער והחזיק את ידך בו, כי לגוי גדול אסמני. כי מתלי אז רבי והסקיפי יעש ידך ביי, הרי לעם סגי השביני. ויפקח עליהם את עיניה. דער אייבערשטער האט געעפנט אירע אויגן. ותרא און זי געזען, באר מים. ס'איז געווען א ברונעם פון וואסער. ותלך און זי איז געגאנגען ותמלא את החמת מים. ותשק את הנער, זי האט אנגעפילט די קריג מיט וואסער, און זי האט אנגעטרונקען דעם קינד. וגלה השם את עיני ויחזז באר מים, ויעזור את מלאך את רקבו מיה, וישקיע את רביו. ויהי אלוקים את הנער ויגדל. דער אייבערשטער איז געווען מיטן קינד און איז אויפגעוואקסן. וישב במדבר, זיי האבן זיך געזעצט במדבר, ויהי רובה קשת, און ער האט געוואוסט וויאזוי צו שיסן, געשאסן. ער האט געווארפן, ער האט געוואוסט וויאזוי צו מאכן, ער איז געווארן א professional לג שיסער. יא, פייל און בויגן. ויהי ממלא השם ב Saudi Arabia, ב Saudi Arabia, Saudi Arabia, Saudi Arabia, ס'מיינט נישט דאס, but ס'איז גאנץ גוט. מרבו, ויסע במדברא, והוה רובה קשתא, קשתא. וישב במדבר פארן, זיך באזעצן מיט פארן, ותקח לו אמו, און שוין געקומען שידוכים, און מ'האט געברענגט א פרוי, אישה, א מיידל, מארץ מצרים. ויסע במדבר דפארן, און סיי וואס אמו איצא מארעא דמצרים. ויהי בעת ההיא, עס איז געווען יענע צייט, ויאמר אבימלך ופיכל צד צבאו אל אברהם לאמור, אלקים עמך בכל אשר אתה עושה, דער אייבערשטער מיט דיך מיט וואס דו וועסט טון. והוה בעידן ההיא, ואמר אבימלך ופיכל רב חיל אברהם לאמור, מימר לה' וסדך, בכל דעת עבד. איך זע דיך אז דו ביסט א צדיק און דער אייבערשטער גייט טון וואס דו וועסט טון. I want to be with you connected. So לאמיר מאכן א deal. ועתה, השבע לי באלקים, היינו, לאמיר מאכן א, באשווער זיך מיט מיך, אם תשקול לי לני לנכדי כחסד, אשר עשיתי עמך תעשה עמדי. איך האב דיך געטון א חסד, איך האב דיך געגעבן אלע גוטע זאכן, ווי צו וואוינען און אלעס. so דו זאלסט מיט מיר אויך טון די זעלבע זאך. ואם ארץ אשר גרת בה, זאלסט אויך דאס טון, treat מיינע קינדער און מיינע אייניקלעך אויך אזוי ווי דיינס, און זאלסט זיך קיינמאל נישט fight ן מיט זיי. און זאלסט ויאמר אברהם אנכי שבע איך שווער. והוכיח אברהם את אבימלך על אודות באר מים אשר גזלו עבדי אבימלך. אברהם האט געזאגט אז די דיינע חברה האבן געגזלט די מיינע מענטשנ'ס באר. והוכיח אברהם את אבימלך על עסק באר מים אנשי אבימלך. ויאמר אבימלך לא ידעתי, איך האב נישט געוואוסט. וואס איז דאס? מי עשה את הדבר הזה, ווער האט עס געטון? וגם אתה לא הגדת, דו האסט מיך אויך נישט גארנישט געזאגט, וגם אנכי לא שמעתי בלתי היום, איך האב נאכנישט געהערט די זאך בלתי היום, איז די ערשטע מאל איך הער אזא מעשה. ואמר המלך לא ידעו את, מאן עבד יספס גמדיים, ואף את לא חבית לי, ואף אנא לא שמעות, אלהן יומא דיין, חוץ היינט. ויקח אברהם צאן ובקר, אברהם גענומען צאן ובקר ויתן לאבימלך, ויכרתו שניהם ברית. און זיי האבן געמאכט א pact, געמאכט א בונד, געמאכט א Abrahamic accord, Abrahamic, ווי הייסט עס? accord, היינטיגע נעכטן איז צוגעקומען נאך איינס, קאזאקסטאן, I like, קאזאקסטאן איז אנגעקומען. ואמר אבימלך לא ידעו את מאן עבד יספס גמד דם, ואף את לא חבית להם, ואף אנא לא שמעות, I'm sorry, איך בין געגאנגען next. דבר אברהם אוהב ותורם, ויהי אליו מלך יגזור את רביים כולם. ויצב אברהם את שבע כבשת הצאן לבדם. און ער האט זיך געשטעלט די זיבן שעפסעלעך באזונדער, ויאמר אבימלך, האט אבימלך געזאגט, ויקם אברהם וישבע חרפן דאון בלכודיים, ויאמר אבימלך לאברהם, מה היינו, וואו זענען זיי? שבע כבשות האלה, די זיבן שעפסעלעך, אשר הצבת לבנו, וואס דאס האט אוועקגעשטעלט אליינס, ויאמר אבימלך לאברהם, מה הנה שבע חרפן אילן דאקימתם בלכודיים, ויאמר כי את שבע כבשות תקח בידי, והבהתיה לי לעדה, כי חפרתי את הבאר הזאת. דאס איז זיין א באווייז אז איך האב געגראבן דעם דאזיגן ברונעם. ואמר, הרי שבע חרפן דקבל מידי, בדיל טייל איז סעדיה, הרי חפרתי יז בלעדם. על כן, וועגן דעם, קרא האט מען אנגערופן למקום מיט דעם פלאץ, באר שבע. ווי פארסטו קיין באר שבע? פארוואס? א מעשה פון טויזנט יאר צוריק. כי שם נשבעו שניהם, ווייל דארטן האבן זיי ביידע געשוואוירן באר שבע, שבועה. אויך האט זיבן. I guess ס'מיינט ביידע, ניין? ווי נאך איז דא אין מאנרא עפעס וואס דערמאנט אויפן באר שבע? Seven Springs. אדער. יא. און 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 ווי איז אין מאנסי עפעס וואס דערמאנט דיך פון תל אביב? Spring Valley. אביב איז Spring, תל איז נישט א valley, but בערך. אלעס try ען אונז נאכצומאכן. Seven Lakes. אויך קומט פון באר שבע בערך. מאנסי, פון די מאן, money. קרית יואל, ויואל משה, אלץ פון די תורה. על כן קראו לאסר ההיא באר שבע הרי תמה כיום מסתרביין. ויכנסו בברית בבאר שבע ויקום אבימלך ופיכל את הצבוע והשיב אל ארץ פלשתים. גזורי קיים בבאר שבע וקם אבימלך ופיכל את רב חילי וסובי לערה פלשתואי. ויטע אשל און אברהם האט האט איינגעפלאנצט א ס'איז א מחלוקה, רשי זאגט אז ס'איז א מחלוקה פון רב און שמואל. איינער זאגט ער האט איינגעפלאנצט א גארטן דארטן צו קענען האבן פירות פאר די אורחים, איינגעפלאנצט א פעלדער מיט אלע זאכן, און איינער זאגט ער האט געמאכט א א Airbnb, א געצעלט אזא פאר געסט, אוהל, אשל אשל אברהם, בבאר שבע, ויקרא שם בשם השם קל עולם, און האט דארטן גערופן דעם אייבערשטנ'ס נאמען, און ציו ניצבו בבאר שבע בצר יתמם בשמו דהשם אלקא דעלמא. ויגר אברהם בארץ פלישתים ימים רבים, אברהם האט געוואוינט אין בארץ פלישתים א לאנגע צייט, נאך לענגער ווי ער האט געוואוינט אין חברון. ותוסף אברהם בעירה בארשתו יום הסגים. כ"ב. ויהי אחר הדברים האלה, נאך די דאזיגע רייד, והאלקים ניסה את אברהם, און דער אייבערשטער האט געוואלט מאכן א טעסט מיט אברהם א נסיון, ויאמר אליו, און ער האט געזאגט, אברהם, ויאמר הנני, ער האט גערופן אברהם, און ער האט געזאגט, יא, הנני, איך בין דא. אברהם, אברהם, ויאמר הנני, ווי גייט אברהם. דאס שטייט שוין נישט אין די פרשה. ואבא בשר פלוס גמאי, האילן, והשם נשא את יד אברהם, ואמר לי אברהם, ואמר הוא אנו, אנא, איך בין דא. ויאמר קח נא, נעם דיין קינד, את בנך דיין זון, את יחידך דיין איינציגסטע אשר אהבת וואס דו האסט ליב, ווייסט וועם איך מיין צו זאגן, את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, און גיי פאר דיר צו דעם לאנד, צו דעם פלאץ ארץ המוריה, ועלה שם, און ברענג אים ארויף לעולה, פאר א עולה, פאר א קרבן עולה, על אחד ההרים, אשר אומר אליך, אויף איינע פון די בערג וואס איך וועל דיר זאגן. קענסט זיך פארשטעלן וואס דאס מיינט? ער האט יעצט געסעלעברעיט זיין biggest celebration, די מופת איז געלונגען, דאס קינד איז דא, א עולה? ער קען האבן מיליאן תירוצים צו זאגן סתם noises. אמר, אבער יא, וואס גייט דא פאר? ואמר דבר כען יס ברך יס יחידה דרחמת יס יצחק ויזרח לארע פחונה ואסקה קדומה ידען תמה לעלוסה אחד מן תיראה יד עין מלאך וישכם אברהם בבוקר און אברהם שטעלט זיך אויף אין די פרי פארטאגס ותיקן ויחבוש את חמורו ער האט אנגעפילט די געז ער האט אנגעגארטלט דעם חמור ויקח און ער האט גענומען שני נעריו איתו זיינע צוויי יונגען ישמעאל מיט אליעזר ואת יצחק בנו, און זיין זון יצחק, ויבקע, און זיי האבן געשפאלטן עצי עולה, זיי האבן געספליט די ביימער און אנגעדרייט און ארויפגעלייגט, ויקם זיך אויפגעשטעלט וילך און געגאנגען אל המקום אשר אמר לו האלקים, ויקדם אברהם בצפרא וזרז את חמורי, ודבר יעש תרין אל אמו ימי, ואת יצחק ברי, וצלח אהוה לעלוסה, וקם ועזר לעשות אמר לו ה'. ויום השלישי, אינעם דריטן טאג, זאגט רשי, ווייל מ'האט געוואלט זען אפשר די דריי טעג גייט ער מיטן האבן עפעס א עפעס א תורה'לע ווי אזוי צו זאגן ניין, ניין ער איז געבליבן בתמימות די דריי טעג, וישא אברהם את עיניו און ער האט געעפנט זיינע אויגן וירא את המקום מרחוק, ער האט געזען דאס פלאץ פון דערווייטנס, ויאמר אל שרה כפר מאת אלוהי וחזו יעש עשר מרחוק. ויאמר אברהם אל נעריו, און אברהם זאגט פאר זיינע יונגע חברה, שבו לכם פה עם החמור, דו בלייב דא, קענסט באקומען קיין ticket, דו בלייב מיט די חמור דא, double park. ואני והנער, און איך וועל שוין גיין פון דא און ווייטער, נלכה עד כה, ונשתחוה ונשובה אליכם. דו בלייבסט דא מיטן חמור, און איך וועל מיר גיין ווייטער ביז צו א נאנטע פלאץ, און מיר וועלן זיך בוקן פארן אייבערשטן, און מיר וועלן צו באלד צוריק קומען. ואמר אברהם לירמיהו, אריכו לכון הכא עם חמורו, ואני ואלימה נסמתה עד כה ונסג'וד ונסיב לבסכון. ויקח אברהם את עצי האילו, וישם על יצחק בנו, ויקח בידו את האש ואת המאכלת. ער האט גענומען די האלץ ארויפגעלייגט אויף זיין זון, און ער האט גענומען אין זיין האנט דעם פייער און דעם מעסער, וילכו שניהם יחדיו. זיי זענען ביידע געגאנגען צוזאמען. זעלבע מיינונג. יא. ונסב אברהם יס אוה דעלוסה ושב יצחק בראי נסב בידי יש אשוס ויצחקינה ועזולי תרווין כחדו. ויאמר יצחק אל אברהם אבי ויאמר אבי יצחק זאגט צו אברהם, טאטי, ויאמר הנני בני, יא מיין קינד, איך בין דא. ויאמר הנה אש והעצים, איך זע דא פייער, איך זע דא האלץ, ואיה אעשה לעולה, ואיזה לעמעלע, אמר יצחק לאברהם אביו, אמר אבא, ואמר הוא אנא ברי, ואמר הוא אש עשו ואיו, וענן אמרי לעלוסם. ויאמר אברהם אלוקים, יראה לא יחסה, דער אייבערשטער האט געגעבן א לעמעלע, guess וועם? לעולו, ווייסט ווער? בני! און instead of זאגן, ישמעאל! נו, ויחי שניהם יחדיו, דא קומט אריין די פשט, זענען ביידע געגאנגען צוזאמען מיטן זעלבן דעת, דער אייבערשטער האט אזוי געזאגט, פרעג נישט קיין קשיות. אמר אברהם קדוש שם גלי לי אמור לעלוסה ברי, ועזרו לתרוויין כחדו, געגאנגען ווייטער ווי איינס. ויבוא אל המקום אשר אמר לו אלהים, דערנאך קומט צו דער פלאץ וואו דער אייבערשטער האט געוויזן, געזאגט, ויבן שם אברהם, אברהם דארטן געבויט את המזבח, ויערך את העצים, און האט אנגעגרייט דעם ביים, די העלצער, ויקט את יצחק בנו, אוי, און דערויף געבינדן דעם יצחק, וישם אותו על המזבח, און ארויף אויפן מזבח ממעל העצים העכער די העלצער. ועשי לעשה דומה לי השם, ובנו תמן אברהם יד בר וכו' יא, וסדר יעשה אוהיו, ועקד יעשה יצחק ברי, ושב יוסף על מטבחו אוהל מן אוהיו. וישלח אברהם את ידו, און אברהם האט אויסגעשטרעקט זיין הענט ויקח את המאכלת, און ער האט גענומען דאס מעסער לשחוט, צו שעכטן, את בנו, זיין זון, וישל אברהם את ידו הנשא ויעש כסכין המכס יעש ברי. ויקרא אליו מלאך השם מן השמים, א מלאך פון הימל האט גערופן צו אים פון הימל, א מלאך פונעם אייבערשטן, ויאמר און ער האט געזאגט, אברהם אברהם, ויאמר, הנני. וקראו להם מלאכו לה' מן השמים, ואמר אברהם אברהם, ואמר הוא אנו, ויאמר, און האט אים געזאגט, אל תשלח ידך, זאלסט נישט אויסשטרעקן דיין האנט אל הנער, צו דעם קינד צו שעכטן, ואל תעש לו מאומה, זאלסט אים גארנישט טון, כי עתה ידעתי, יעצט ווייס איך, כי ירא אלוקים אתה, ביסט א פארכטיגער פון אייבערשטן, ולא חסכת, דו האסט נישט צוריקגעהאלטן, את בנך דיין זון, את יחידך, וועלכער איז דיין איינציגסטער קינד, ממני, פון מיר, ואמר לא תשת ידך לאמה, ולא תעבד לאמי דאם, הרי כען ידענו, הרי דחלו לה' את, ולא מנעת יז ברך, יז חידך מיני. וישא אברהם את עיניו, אברהם האט אויפגעהויבן זיינע אויגן, און ער געגאנגען, נו, נו, ני, אהא, מלך, כ'האב שוין געמאכט די ברכה יעצט, יצחק זאגט ניין, אבער ער שטעלט זיך אויף וירא האט געזען והנה איל אחר, ער זעט אן אנדערן ווידער, נאחז בסבך, איז פארכאפט אין די פארצווייגטקייט פון א בוים, בקרניו פון זיינע הערנער. או, דאס איז שוין פארגעשטעלט דארטן, דאס איז געווארן special געברענגט אהין. וילך אברהם איז אברהם געגאנגען ויקח את האיל, גענומען דעם איל, ויעלהו און האט אים ארויפגעלייגט אויפן קרבן עולה, תחת בנו, איז כף אברהם יעש ענוי בישר אילן, וחזו, והוא דכרא חדא אוכל באילנא, בקרנוי, ואזל אברהם מסייב יעש דכרא ואסקא לעלוסם, חלף בלהי. ויקרא אברהם שם במקום ההיא השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. אברהם האט גערופן דעם פלאץ השם יראה, דער אייבערשטער וועט זען. מען דארף מקריב זיין די קרבנות דא, אשר יאמר היום, און שפעטער זאל ער זאגן בהר השם יראה, אויף דעם דאזיגן וועט זיך דער אייבערשטער באווייזן צו זיין פאלק, וועגן דעם ברענגט מען א קרבן ראיה, א קרבן חגיגה, געדענקסט? מיר לערנען ראיה, לראות ולהראות, דא איז דער פלאץ ווי דער אייבערשטער באווייזט זיך, און דער אייבערשטער וויל דיך זען, דאס איז דער יראה בארג. ויקרא מלאך השם אל אברהם שנית מן השמים, ויקרא מלאך השם אל אברהם תנינות, א צווייטע מאל מן השמים, ויאמר, און ער זאגט אים, בי נשבעתי, איך שווער מיין נאמען עם השם, זאגט דער אייבערשטער, כי יען אשר עשית, ווייל וואס דו האסט געטון דאס, איז דבר הזה, די זאך, ולא חסכת, האסט נישט צוריקגעהאלטן, את בנך דיין זון, את יחידך, וועלכער איז דיין איינציגסטער זון. ואמר במאמר קיים איז אמר השם, הרי חלף די ארבעת יעש פסגום הידיים, ולא מנעתי יעש ברך יעש חידך, כי ברך אברכך, מען, איך, אז מען, אז איך וועל בענטשן, והרבה ארבה, און איך וועל פארמערן, מערן וועל איך פארמערן, את זרעך, דיינע קינדער, ככוכבי השמים אזוי די שטערן פון הימל, וכחול אשר על שפת הים, אזוי ווי די זאמד וואס געפינט זיך אויפן בארטן פון ים, וירש זרעך, און דיינע קינדער וועלן ירשן את שער אויביו, די שטעט פון זייערע פיינט. הרי ברכה אברכינך ואשגוה אשגה יעש בנך ככוכבי השמים, וכחלו די על כיף ים, וירסן בנך, יזכירו את עיניהם. ויתברכו בזרעך, און און עס וועלן זיין זאלן זיך בענטשן דיינע קינדער כל גויי הארץ, אלע פעלקער פון דער ערד, עקב אשר שמעת בקולי, וועגן דעם וואס דו האסט צוגעהערט מיין שטימע, מיין באפעל. ויתברכון בדלק בנך כל עמי דארעא והחלף דקבלתא למימרא. וישב אברהם אל נעריו, און אברהם האט זיך צוריקגעקערט אל נעריו צו זיינע צוויי חברה, ויקומו, זיי זענען אויפגעשטאנען, וילכו יחדיו זענען געגאנגען אינאיינעם, אל באר שבע צו באר שבע. וישב אברהם באר שבע, און אברהם האט זיך באזעצט אין באר שבע. די צוויי חברה האבן נישט געהאט קיין אהנונג וואס דא איז פארגעקומען דא. זיי קומען צוריק דא, okay, מען פארט ווייטער. יצחק איז נאך געווען traumatized, אבער אין א גוטע וועג, ער האט געוואוסט אז ער, דורך די מעשה, גייען אידן ווערן געבענטשט די גאנצע, פאר אייביג. און קומען די מוסלימס, זיי האבן גע'גנב'עט די story פאר זיך. אין די קוראן שרייבן זיי אז ס'איז געווען ישמעאל אויבן אויף די קרבן, אויף די עקידת יצחק. זיי האבן נישט געהאט אבער ס'איז פערצן הונדערט יאר וואס ס'געארבעט שוין די מעשה אנדערש, און זיי קומען אן פלוצלינג צו change ן די story, אביסל unbelievable, so זאגן זיי אונזער תורה איז פארקרומט געווארן. אבער אונז האבן דאך הלכות אז קיין איין אות טאר נישט פעלן, אויב יא איז עס פסול, so ווען איז געווען די chance, ווען האט מען געהאט די opportunity צו טוישן די מעשה? און נאך מער, וועם וועם האט מען אלע יארן גענוצט אלס עקידה? וועם האט מען ארויפגעלייגט אויף די אויף די שייטער הויפן, אויף די אוטו דע פע, און אויף די אלע זאכן? אונז האבן עס אין די DNA. וישב אברהם אל וקים ויחי יעקב באר שבע וישב אברהם באר שבע ויסב אברהם לפס עלי וקומים ועזו לי כחדור באר שבע ויסב אברהם באר שבע ויהי אחרי הדברים האלה נאך די זאכן ויגד לאברהם לאמר מ'האט געזאגט פאר אברהם הנה guess what ילדה מלכה מלכה וואס איז געווען שרה'ס שוועסטער האט געבוירן בנים גם היא האט אויך געהאט בנים צו וועם? לנחור אחיך צו נחור דיין ברודער, מלכה איז געווען שרה'ס שוועסטער, נחור איז געווען אברהם'ס ברודער, און זיי האבן געהאט קינדער. את עוץ בכורו, זיי האבן געהאט עוץ ואת בוז אחיו, ואת כמואל אבי ארם, את עוץ בכרו ואת בוז אחיו, ואת כמואל אבי ארם, ואת כסד ואת חזו, ואת פלדש ואת ידלף, ידלף, ואת בתואל, ואת כסד ואת חזו ואת פלדש ואת ידלף ואת בתואל. וויפיל קינדער האט ער געהאט? 12 חברה האט ער געהאט, אכט פון דא, ובתואל ילדה את רבקה שמונה אלה ילדה מלכה לנחור אחי אברהם, ובתואל ילדה את רבקה תמניא אלין ילדה מלכה לנחור אחי אכט, ופלגשו, און זיין פילגש שמה רעומה, איר נאמען איז געווען רעומה, ותלד גם היא, און זי האט אויך געהאט את תבח ואת גחם, ואת תחש ואת מעכה, וחנופתא שמה רעומה, וילדת אף היא, את תבח ואת גחם ואת תחש ואת מעכה. Wow, קיפ מ זיין פסוקים, אזוי האט מען געענדיגט די פרשה פון וירא. יעצט גייט מען צו די הפטורה, און אז די אמת איז, מען שוין געענדיגט די הפטורה, but יעצט האלט מען נאך אינמיטן די מעשה. So, אונז האבן מיר continue ען, זאל מיר אויסלאזן די, אז דו ווילסט קען מען, מען קען ליינען די גאנצע זאך, אן די טייטש, אדער קען מען גיין גלייך צו די. יא, so יעצט גייט מען ענדיגן די מעשה, so, נעכטן, יא. So די פארוואס? ווייל דארטן קיין מסיימים הספרדים ופראנקפורט די מיין. So די וואס ווילן ווייסן די מעשה, ווייטער הערן, זענען נישט פון פראנקפורט און נישט פון די ספרדים, זיי ווילן הערן, נו לאמיך הערן די מעשה ווייטער. So די מעשה גייט ווייטער אזוי. אה ניין, ס'גייט נאך ווייטער, ס'גייט אזוי. אונז האלט מיר ווי? ניין, ס'האט מען שוין געלערנט דאס אויך, ניין? ותאמר שלום האלט מען. די נעקסטע ותאמר שלום, די צווייטע ותאמר שלום. האסט די גאנצע הפטורה דארט? יא. פסוק ק ז. Basically ער האט געזאגט פאר אים, נעם, דאס האט מען שוין געלערנט דאס, ניין? ער האט אנגעגרייט דעם אייזל און געזאגט פאר איר קינד, נהג ולך אל תעצור, stop נישט פאר קיין rest areas און דו גיי ווייטער, יא. ער איז אנגעקומען צו הר הכרמל און זי האט ער האט ארויסגעשיקט די גבאי גיחזי, פרעג וואס גייט פאר, השלום לך, השלום לאשך, השלום לילד, ותאמר שלום, דא האלט מען אונז, יא? ותבוא אל איש האלוקים אל ההר ותחזק ברגליו, און זי האט זיך אנגעכאפט אין זיין פיס און זיך געבעטן, ויגש גיחזי להדפה, און די גבאי געקומען, געוואלט אוועקשטאפן, אוועקשטעפן, ני! ויאמר איש האלוקים, און דער הייליגער נביא האט געזאגט, הרפה לה, לאז, לאז, לאז איר, כי נפשה מרה לה, איר הארץ איז ביטער, וואס פארשטייען מיר אונז, די pain וואס זי גייט דורך דא, איך בעט דיך לאז, והשם העלים ממני, די אייבערשטער האט עס פארהוילן פון מיך, ולא הגיד לי, און איך האב נישט, מען האט מיר נישט געזאגט וואס גייט פאר דא. ותאמר, און זי האט געזאגט, השאלתי בן מאת אדוני, צו האב איך געבעטן א זון פון מיין האר, איך האב געבעטן, הלא אמרתי לא תשלה אותי, האב איך דיך געבעטן זאלסט מיר נישט פארנארן דעמאלטס, איך וויל האבן א זון וואס וועט לעבן לאנג. נישט קיין plain א hug. ויאמר לגיחזי חגור מתניך, אלישע זאגט צו גיחזי, גארטל אן דיינע לענדן, קח משענתי בידך, נעם מיין שטעקן, ולך, און גיי. כי תמצא איש, לא תברכנו, גיי straight express, stop נישט פאר קיינעם, זאג נישט קיין האלא, טרעפסט א מענטש, זאג, געב נישט קיין האלא, באגריס אים נישט. וכי יברכך איש, נאר אפילו א מענטש זאגט דיך, אה, שלום עליכם גיחזי, לאמיך רעדן. לא תעננו, אפילו ענטפער נישט. גיי straight straight, ושמת משענתי, און זאלסט לייגן מיין שטעקן על פני הנער אויפן פנים פונעם קינד. ותאמר, און זי האט געזאגט, אם הנער חי, איך שווער, אם הנער חי השם, אז איך וועל דיר נישט אפלאזן, וחי נפשך אם אעזבך. איך לאז נישט איבער דאס קינד, איך לאז דיך נישט איבער ווילאנג דו מוזט גיין מיט מיך. אזוי האט זי געזאגט פאר אלישע. ויקם, און אלישע איז אויפגעשטאנען, וילך אחריה, און איז געגאנגען נאך איר. וגיחזי עבר לפניהם, גיחזי אריבער נאך פאר זיי, וישם את המשענת על פני הנער. האט ארויפגעלייגט די שטעקן אויפן קינד פון, אויפן קינד, אויפן פנים פון קינד, ואין קול ואין קשב. בום, מופת ארבעט נישט. געלייגט די שטעקן, און ס'איז גארנישט, וישב לקראתו, ער האט זיך צוריקגעקערט אקעגן אלישע, לאמר צו זאגן, no, לא הקיץ הנער, דאס קינד האט זיך נישט אויפגעוועקט. ויבא אלישע הביתה, אלישע אנגעקומען אין הויז, והנה הנער מת משכב על מטתו, דאס טויטן קינד איז אראפגעלייגט געווארן אויף זיין בעט, ויבא, און איז אריינגעקומען, ויסגר הדלת בעד שניהם, ער האט צוגעמאכט די טיר מיט זיי, פאר זיי ביידע אינעווייניג פארשלאסן די טיר, ויתפלל אל ה', און האט מתפלל געווען צום אייבערשטן. ויעל איז ארויפגעגאנגען, וישכב על הילד, האט זיך ארויפגעלייגט אויפן קינד, וישם פיו על פיו, געמאכט פה, געמאכט mouth to mouth, CPR, but אין א spiritual וועג, ווייל basically ער ליינט, ער ליינט זיין לעבעדיגן גוף מיט דעם צו אריינלייגן life אין דער קינד, וישם פיו על פיו, ועיניו על עיניו, וכפיו על כפיו, ער האט געטרייט די אלע זאכן, ויגהר עליו, און האט זיך אויפגעשפרייט אויף אים, ויחם בשר הילד, ער האט אנגעווארעמט דאס קאלטע פלייש פון דאס קינד, פון דעם טויטן קינד. וישב, און עס האט זיך צוריק געקומען, וילך בבית אחת, און איז געגאנגען, און איז געגאנגען אין הויז, אחת הנה ואחת הנה, איינמאל אהין, איינמאל אהער, איז געגאנגען ארום און ארום, ויעל ויגר עליו, און איז ארויפגעגאנגען און זיך נאכאמאל געשפרייט אויף אים, ויזורר, און הנער, און די קינד האט געניסט, צו sneeze ן, עד שבע פעמים, ביז זיבן מאל, ויפקח הנער את עיניו. און דאס קינד האט געעפנט זיינע אויגן. ויקרא אל גיחזי, און גערופן גיחזי און געזאגט, קרא אל השונמית הזאת, רוף צוריק די Mrs. שונמית. ויקראהו, האט ער גערופן ותבא אליו, און איז געקומען צו אים, ויאמר, און געזאגט, שאי בנך, הייב אויף דיין זון. ותבא, און זי איז געקומען, ותפל על רגליו, און זי איז געפאלן פאר זיינע פיס, ותשתחו ארצה, האט זיך געבוקט צו די ערד, ותשא את בנה, זי האט אויפגעהויבן זיין קינד, ותצא, און זי איז ארויסגעגאנגען. so עס איז געווען א גוטע ending צום סוף. יעצט גייען מיר משנה מקוואות, again, משנה אותיות נשמה, מקוואות איז איז בכלל א גוטע special משניות וואס מ'נוצט פאר פאר נשמות, די נשמה איז רבי שלמה בן נפתלי, און די נשמות איז אלע צדיקים. המניח כלים תחת הצינור, אחד כלים גדולים ואחד כלים קטנים, אפילו כלי גללים, כלי אבנים, כלי אדמה, פוסלין את המקווה. אחד המניח ואחד השוכח, כדברי בית שמאי, בית הלל מטהרין בשוכח. אמר רבי מאיר, נמנו רבי בית שמאי ובית הלל, און מודים בשוכח בחצר שהוא טהור, אמר רבי יוסי עדיין מחלוקת במקומה עומדת, המניח טבלא תחת הצינור, ער לייגט אזא טעלערל אונטער צינור, אם יש לו ביז בית, האט ער זיך ווענט אין די זייט, פוסלת את המקווה. ואם לאו אינו פוסלת את המקווה, זקפה לדוח בין כך ובין כך אינו פוסלת את המקווה. החוטט בצינור לקבל צרורות, איינער קראצט אויס אזוי אין די דאס צינור ביי די טשינער, צינור איז א channel, channel, טשינער, okay. חוטט בצינור לקבל צרורות בשל עץ כל שהוא, שחרס רביעית, רבי יוסי אומר אף בשל חרס כל שהוא, לא אמרו רביעית, אלא בשברי כלי חרס. היו צרורות מתחלחלים בתוכו, פוסלין את המקווה. ירד לתוכו עפר ונכבש כשר. סילון שהוא צר מכאן ומכאן, ורחב מן האמצע, אינו פוסל מפני שלא נעשה לקבלה. מים שאובין ומי גשמים שנתערבו בחצר ובעיקה. ועל מעלות המערה, אם רוב מן, אם רוב מן הכשר, כשר, ואם רוב מן הפסול, פסול. מחצה למחצה, פסול. אימתי, בזמן שמתערבים, עד שלא יגיעו למקווה. היו מקלחין בתוך המים, אם ידוע שנפלו לתוך ארבעים סאה. מים, כשרים, עד שלא ירד לתוך שלושה לוגין, מים שאובין, כשר, ואם לאו, פסול. משנה ה', השוקת שבסלע, אין ממלאין ממנה, ואין מקדשין בה, ואין מזין ממנה, ואינה צריכה תמיד פסול, ואינה פוסלת את המקווה. היתה כליה וחברה בסיד, ממלאין בה, ומקדשין בה, ומזין ממנה, וצריכה תמיד פסול, ופוסלת את המקווה. נקבה מלמטה, או מן הצד, ואינה יכולה לקבל מים כל שהוא, כשרים. וכמה יהיה בנקב? כשפופרת הנוד, ס'איז א size פון די צוויי פינגערס, אמר רבי יהודה בן בתירא, מעשה בשוקת יהי שהיתה בירושלים, והיתה נקיבה כשפופרת הנוד, וכל הטהרה שבירושלים נעשית על גבה, ושלחה בית שמאי ופחתוה און זי עפנט נאך מער, שבית שמאי אומרים עד שיהא פחות רובה, אז דארף זיין מער געעפנט. תנו רבנן, רבנן געלערנט, חמורין, די מענטשן וואס פארן מיט אייזלען, חמורין זענען אזוי ווי, ס'איז דא Uber drivers, און ס'איז דא taxi drivers, און ס'איז דא truck drivers, חמורין, חמורין drivers, פועלים, והבאים מבית האבל ומבית המשתה, נשיהם להם בחזקת טהרה. זיי קומען צוריק און זיי האבן, און זיי טרעפן זייערע ווייבער, עס איז בחזקת טהרה. ובאים ושוהין ובאים בין ישנות בין ערות, במה דברים אמורים, דאס איז נאר גערעדט שהניחום ווען זיי זענען אוועקגעגאנגען, זענען געווען בחזקת טהרה. אבל הניחום ווען זיי זענען אוועקגעגאנגען בחזקת טומאה, לעולם היא טמאה עד שתאמר לא טהורה אני. והא שמואל במאי מוקי לה, אי בשיש לה וסת קשיא ערה, ואי בשאין לה וסת קשיא בין ערה בין ישנה. לעולם שיש לה וסת וכיוון שטבוע אין לך בדיקה גדולה מזו. און רב פפא האט רב פפא געזאגט לרבא, none other than רב פפא. און רב פפא לרבא, מאי למיעבד כי הא מתניתא, אמר ליה סידני לא. סידני איז א expression פון תלמיד חכם. פארוואס סידני? because ס'איז א short פון סוד השם ליראיו. ביסט א סדני, ביסט א סוד השם ליראיו. סידני, אדער נאך א פשט איז, אז רב פפא האט געדילט מיט, guess what? ביר. רב פפא איז געווען א ביר מאכער. און סידני איז געווען א ביר א. קינדער לתלמיד חכם. דאס איז דער ערשטער פשט. ווער זאגט קינדער לתלמיד חכם? ביר הגמרא. יא, אבער קוק אריין אין רשי. שחרוי. ער האט געמאכט ביר. קענסט דיך פארשטעלן? רב פפא געמאכט. דו ווילסט סטעלע אדער דאס? ניין, רב פפא, געב מיר די היימישע. מ'מוזט, געב מיר די. לא דמגניא באפיה. ווייל ס'ווערט פארמיאוסט פאר אים. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, די שבת'דיגע זוהר זענען אייביג זייער beautiful, און ס'איז אייביג זאכן וואס איז נוגע, because שבת קומט יעדע 7 טעג, so מ'קען עס, מ'קען עס express ן. תא חזי, קום און זע. אייביג זעסטו די חילוק, אין גמרא זעט מען תא שמע, קום און הער, אין זוהר זאגט מען קום און זע. זיי זענען געווען אויף א אנדערע level, זיי האבן עס נישט נאר געהערט, ס'איז נישט געווען אזא story וואס איז געשטימט, זיי האבן געהאט א vision, זיי האבן געזען א זאך. כדתקדש יומא במעלי שבתא, ווען מ'איז ווען מ'איז מקדש, ווען ס'קומט אריין די טאג פון שבת, ווען ס'ווערט נתקדש דעם שבת, סוכת שלום שריא, רי דעמאלטס א סוכת שלום, וואס הייסט א סוכה? א סוכה איז, ס'איז באדעקט מיט שלום מיט peace, ואתפריסת בעלמא, עס פארשפרייט זיך איבער די גאנצע וועלט. מאן סוכת שלום? ווער איז דער סוכת שלום? דא שבתא, דאס איז שבת, די שכינה וואס ווערט אנגערופן שבת. יעצט, ס'איז דא א מעשה פון רבי שלמה, וויבאלד היינט איז די יארצייט, וויאזוי די ליובאוויטשער רבי, צמח צדק דאכט זיך מיר, איז געגאנגען צו די הייליגע ריזשינער, ער האט געוואלט גיין זען וואס די, מ'איז אלע צדיקים זענען געפארן צום ריזשינער, ער קומט אן זעט ער די ריזשינער נישט מער נישט ווייניגער, זיצט אין זיין room איינגעשפארט מיט א pipe, די גאנצע room איז פול מיט smoke, און ער טראכט, דאס איז די הייליגע ריזשינער, דאס איז ערב שבת, א מינוט פארן זמן, ביזן זמן, און ער זאגט, רוסישער גאון, קום הער, לאמיר דיך ווייזן. און ער נעמט אים צום פענסטער, און ס'ארבעט נישט יעצט. וואס ארבעט נישט? Can you see the clouds of Shabbos? Can you see the clouds of Shabbos? זעהסט די, קוק אן, זעהסט די clouds Can פון you שבת? see the clouds of the weekdays? זעהסט די clouds פון די וואכן? Making place for the מאכן clouds of פלאץ פאר די clouds of Shabbos. שבת. א נייע וועלט. האט אים עס געוויזן, די חיש, זעהסט די רויעך Can וואס you גייט? see ס'איז די וואכנדיגע. the sky of the 6 days of the week? די הימל פון די 6 פון די וואך. Making ס'מאכט place פלאץ יעצט for the sky פאר די of שבת'דיגע הימל. אלעס איז שבת'דיג יעצט. ס'איז א אנדערע מין זאך. Can you feel the wind? Can you feel the wind? ס'איז שבת'דיגע ווינט. וואס האט ער געמיינט צו זאגן מיט דעם? Feel the wind. וואס האט ער געמיינט צו זאגן מיט דעם? דאס האט מען זען דא אינווייניג. כל רוחין, אלע ווינטן, אלע רוחות, ועילאילן אין די, אין די שטורמווינטן, וואס שיידן אין די שין דלת'ס, וכל סטרא דמסאבא, אלע טמא'נע זייטן, די סטרא אחרא און אלע צד טומאה, כולי טמירין, אלע באהאלטן זיך, ועלין, און זיי גייען ארויף, בעינא דרוחיא דנוקבא דתהומא רבה. ס'איז דא א certain פלאץ וואס הייסט תהומא רבה, און דארטן באהאלטן זיי זיך ווען ס'קומט שבת, because זיי קענען נישט דערליידן, שבת איז אזא peaceful צייט און זיי זענען אלעס negative, אז זיי אלע פוצן אפ דארטן. so אלע וואלקענעס, די ווינטן, אלע די די negativity disappear ן ווען ס'קומט שבת. דהא כיון דאתער קדושה על עלמא, אזוי ווי ס'ערוועקט זיך ארויף די קדושה פון שבת אויף די וועלט, רוח מסואבא לא אתער בהדיה, די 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 טמא'נע רוח קען זיך שוין נישט מעורר זיין, ודא ערק מקמיה דדא, און ער אנטלויפט פון פאר אים, די clouds פון פון די וואכן אנטלויפן און די clouds פון שבת קומען אריין. וכדין עלמא בנטירא עילאה, ווען ס'קומט אריין שבת ווערט די וועלט, די עלמא ווערט די וועלט בנטירא עילאה, באקומט א שמירה עליונה. ולא בעינן לצלוה על נטירא, מ'דארף שוין נישט דאווענען פאר קיין שמירה שבת, כגון, די גאנצע טעג, די גאנצע זיבן טעג, זעקס טעג פון די וואך, איז דא א עקסטערע תפילה פאר שמירה, ביי מעריב, מ'זאגט השכיבנו אבינו וצאצאי ים ושמור והגן בעדינו והשם עלינו אויב דבר וחרב ורעב ויגון וארץ שטן פנינו, און נאכדעם ענדיגט מען ברוך אתה ה' השומר את עמו ישראל לעד אמן. דאס איז א סגולה פאר שמירה, מ'בעט פאר שמירה. אבער עס קומט שבת דארף מען שוין נישט זאגן דאס. טאקע אין ניקלשבורג זאגט מען נישט די גאנצע זאך פון והגן בעדינו והשם עלינו אויב דבר וחרב ורעב, מ'לאזט אויס מ'גייט גלייך צו ופרוס עלינו סוכת רחמים חיים ושלום ברוך אתה ה' הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עם ישראל וירושלים. because מ'דארף נישט בעטן פאר די שמירה. טא מ'זאגט עס בכלל נישט, טאמער איינער דער וואס כאפט זיך מיט מיט דעם בענטשן ביז יחסרני, אין ניקלשבורג בענטשט מען נאר ביחסרני שבת, קען זיך אויך מיטכאפן מיט דעם, מ'מאכט די גאנצע השכבינו קערצער. so, ס'קומט אן צו דעם, דהא דהא ביומא דחול איז טאקע אן דאס די תפילה פאר שמירה האט מען מתקן געווען פאר די וואכענדיגע טעג, די איז טאקע דעלמא בעי נטירה ווייל די וועלט דאמאלטס דארף האבן שמירה פון די חיצונים, אבל בשבת, אבער עס קומט שבת, סוכת שלום, ס'איז דא א סוכת שלום וואס איז פריסה על עלמא ווערט פארשפרייט איבער די גאנצע וועלט, ואיתנטר מכל סטרין, און ס'איז אפגעהיטן פון אלע זייטן, ס'איז completely secure, ואפילו, נישט נאר אויף די וועלט, אפילו חייבי גיהנום, אפילו די וואס זענען מחויב גיהנום זענען אויף יענע וועלט, אפילו די רשעים וואס זענען אין גיהנום, נטירין אינון, זיי זענען אויכעט אפגעהיטן פון די גיהנום ווען ס'קומט שבת. אזוי powerful איז שבת. וכולא בשלמא אשתכחו. און אלע טרעפן זיך, זענען אין peace, זענען אין שלום. עלאין ותתאין, סיי פון אויבן און סיי דא פון אונטן. ובגין כך, וועגן דעם, בקדושה דיומא בברכינן, וועגן דעם עס קומט ווען מען ברענגט אריין די קדושה פון שבת, די הייליגקייט פון שבת, זאגט מען נישט השומר את עמו ישראל לעד, מען זאגט הפורס, דער וואס פארשפרייט סוכת שלום, די די סוכות פון שלום, עלינו ועל כל עמו ישראל, אויף אונז און אויף אלע אידן, און מען לייגט נאך צו ועל ירושלים. פרעגט ער, אמאי על ירושלים? ווי קומט אריין דא ירושלים? פארוואס האט עס א שייכות ירושלים צו די גאנצע זאך? ענטפערט ער, אלא דאהי מדורא דהאי סוכה. ירושלים איז די וואוינונג פון די סוכת שלום וואס איז די שכינה, און אונז דאנקן מיר, אונז לויבן מיר דעם אייבערשטן אז די שכינה געפינט זיך אין איר וואוינונג אין ירושלים. ובעינא לזמנא להאי סוכה, מען דארף אנגרייטן און מען דארף פאר דעם סוכה, דאתפרסת עלנא וואס ווערט פארשפרייט אויף אונז, זאל פארשפרייטן אויף אונז, למשרי עמנא, און זאל רוען מיט אונז, ולמהוי, ס'זאל זיין א באשיצונג עלנא אויף אונז, כאימא דשריא על בנים, אזוי ווי א מאמע וואס באשיצט אירע קינדער. ובגין דא, וועגן דעם, לא דחילין האבן מיר נישט מורא מכל סטרין פון אלע די אלע צדדים, די אלע זייטן, ווייל דא וועגן דעם האט מען מתקן געווען הפורס סוכת שלום עלינו. וועגן דעם איז דא א אינטערעסאנטע זאך, א גאנצע וואך איז צוטיילט ווען מען באגריסט זיך, צופרי זאגט מען א גוט מארגן, נאכמיטאג זאגט מען א גוטן א גוטן אוונט, א גוטן מיטאג, א גוטן טאג, א גוטן ביינאכט, אז ס'איז אלעס באזונדערע שמירה וואס מען דארף האבן אז מען זאל מען זאל געבן, יעדע תקופה האט א צייט, עס קומט אבער שבת, סיי ביינאכט סיי צופרי, מען גייט שלאפן זאגט מען נישט א גוטע נאכט, מען זאגט א גוט שבת. א גוט שבת, ווייל מען פארלאזט זיך אויף דעם הפורס סוכת שלום, וועגן דעם זאגט מען שבת שלום, שבת שלום, פון ווי קומט די שבת שלום? וואס איז שלום? שבת שלום, דעמאלטס איז מען מבורך, אז מען האט שלום דעמאלטס איז מען געבענטשט און מען האט נישט קיין שום פראבלעמען, עס קומט פון נאך פריער, דאס פאר שבת שלום זאל קומען דעם שבת שלום מבורך, אז דער שבת איז איז מען connected מיט דעם שלום, און אונז האבן נישט קיין שום פראבלעמען, אונז האבן נישט קיין מורא פון קיין מזיקים, אונז האבן נישט מורא פון די אלע זאכן, אונז זעמיר אפגעהיטן, אונז דארפן נישט צוקומען, אונז דארפן אפילו נישט האבן קיין תפילה, און בעט מען נישט אפילו פאר שומר את עמו ישראל, מיט הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עם ישראל, ועל ירושלים שמרו בני ישראל את השבת, נישט אז מען דארף אונז היטן, נאר אונז היטן מיר דעם שבת. אסור, זאגט דער הייליגער שולחן ערוך, הלכות גזילה, אסור לגזול או לעשוק אפילו כל שהוא בין מישראל בין מגוים. מ'טאר נישט גנב'נען, מ'טאר נישט בארויבן, אפילו א קלייניקייט, פון א איד אדער פון א גוי. ואם מדבר דליכא מאן דקפיד ביה, שרי, אויב ס'איז אזוי קליין אז יענער קיינער העט נישט העט נישט מקפיד זיין, מעג מען, וועלכע מין, ס'הייסט וועלכע זאך איז קיינער נישט מקפיד, כגון, ליטול מהחבילה, או מהגדר, מ'נעמט פון א פון א גאנצע הויפן פון שטרוי, נעמסט א פיצי שטיקל כדי צו נוצן אלס א toothpick, לחצוץ בו שיניו, דאס דאס מעג מען, ואף זה אוסר בירושלמי, ירושלמי האט דאס אויך גע'אסר'ט ממידת החסידות. סעיף ב', אסור לגזול, מ'טאר נישט גזל'ן אפילו על מנת לשלם דבר יפה ממנו, אפילו אויב וויל מען באצאלן א שיינע זאך פון דעם, דאס הייסט ער מיינט אים צוריקצוגעבן די בעסערע זאך, ער האט געגנב'ט פון אים עפעס א שוואכע, ווייל ער וויל אים צוריקגעבן א בעסערע זאך, דאס טאר מען נישט, אזוי זאגט ער, ויש מי שאומר, ס'דא וואס זאגן דהיינו אם אין התשלום בעין, אויב דער וואס האט באצאלט איז נישט קיין גוטע זאך, שאם הם בעין, אויב ס'איז א בעסערע זאך, אויב ער געבט אים צוריק סאך א בעסערע, כיוון שהם יפים מהדבר שלקח, ס'איז נאך שענער, זכות היא להם, פארקערט ס'איז א גוטע זאך, ויזכה אותם לבעלים על ידי אחר. so, איך געדענק ר' מאיר שלעזינגער פלעג גיין מיט זיין הוט, ער האט דווקא מקפיד געווען נישט צו גיין מיט קיין שיינע הוט, ער האט נישט געקענט דערליידן מ'גייט מיט די שיינע הוטן, so זיין הוט האט אויך אויסגעקוקט אייביג אזוי ווי עפעס א בארג פון עפעס אויפן קאפ. אבער ווידעראום איז געווען מענטשן וואס האבן געזאגט עס איז נישט קיין דרך ארץ, א תלמיד חכם דארף גיין מיט א שיינע דאס. וויפיל מ'האט זיך געבעטן מיט אים אז מ'זאל עס מ'זאל עס change ן, ער האט נישט מסכים געווען. ווילאנג ס'איז געקומען זיינע זיינע ידידים פון ישיבה, און מ'האט גענומען זיין הוט און מ'האט עס אוועק גענומען און מ'האט עס אוועק געווארפן. און וואס איז? מ'האט אים געברענגט א נייע הוט, מ'האט אים געקויפט א נייע הוט. עס האט גענומען א שטיק צייט, ער האט זיך געשעמט די ערשטע פאר וואכן, אבער עס האט אויסגעקוקט גאנץ שנעל, האט ער געמאכט זיכער, ער פלעגט נוצן אין ישיבה, האט אמאל איינער זיך פארשלאפן אין חלום, די נייע הוט געפלויגן אהין, דאס איז געווען די מהלך וואס ער האט אויפגעוועקט, יא? אין ישיבה האט ער עס אויך געטון דא? שוין, ווייטער. כל הגוזל את חברו אפילו שווה פרוטה, יעדער איינער וואס גנב'ט פון זיין חבר אפילו א שווה פרוטה, כאילו נוטל נפשו כאילו ער האט אוועקגענומען פון אים זיין נשמה. that's possession איז א חלק פון אים. נעמסט אוועק פון אים עפעס, האסט געגנב'ט פון אים עפעס. אפילו בסכנת מוות וצריך לגזול את חברו כדי להציל נפשו, צריך שלא יקחנו אלא על דעת לשלם. אפילו טאמער עס איז ממש, עס איז א סכנת נפשות, קען ער עס נעמען אבער נאר על דעת לשלם ער גייט עס באצאלן, אבער סתם אזוי סתם גנב'ענען טאר מען נישט. זאגט דער הייליגער מוסר די חרדים, אם רוצה אדם למצוא חן בעיני השם, דו ווילסט טרעפן חן אין עין השם, לא יכעוס, זאלסטו נישט ווערן אין כעס, שנאמר, אה sorry, יש לתקן אשר העביר לפני השם מידה במידה. א מענטש זאל, ווילסט תשובה טון, זאלסטו טראכטן וואס איז מידה כנגד מידה, אז דו האסט געטון אסאך פראבלעמען מיט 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 כ'ווייס וואס, טו מיט יענץ די גוטע זאך. טרם ישלם מידה במידה נאך פאר עס חלילה ווערן באצאלט מידה במידה, ווייל די מידה כנגד מידה איז א real thing, און א מענטש וואס איז למשל ער איז א קארגער, ער ווערט באשטראפט לאמיר זאגן אז ער באקומט נישט קיין געלט ער ווערט ארעמאן, אנשטאט זאלסטו נעמען די זאך די געלט און זאלסט האבן צו טיילן צדקה, און אזוי יעדע זאך וואס מיט דעם וואס דו האסט געליטן מיט דעם זאלסטו deal ן און טון און טון באצאלן מיט דעם. ואמרו זכרונו לך עשה חבורה של עוונות יעשה חבורה של מצוות. האסט געמאכט בינטעלעך פון עוונות, מאך יעצט בינטעלעך פון מצוות. ואף על גב דכתיב ולא יקח שוחד, די פירוש שוחד מצוה, היינו אחר תשובה, ווייל מצוות הפך עוונות ממש. מצוות איז די opposite פון עוונות. און ס'איז מכפר אויף די עבירות. אם רוצה אדם למצוא חן בעיני השם, א מענטש וויל טרעפן חן אין די אויגן פונעם אייבערשטן, לא יכעוס זאל ער קיינמאל נישט ווערן אין כעס, שנאמר, וואס שטייט ונח מצא חן בעיני השם, דאס איז די ווארט נח האט געטראפן חן בעיני השם, ולא פירש למה, שטייט נישט פארוואס, אלא בשמו פירושו, ס'איז אין זיין נאמען, it's in the name, it's in the name. מ'האט געפרעגט אמאל בען שפירא, פארוואס די boy scouts טארן נישט אריינברענגען קיין מיידלעך? ווי זעסטו אז מ'טאר נישט אריינברענגען קיין מיידלעך? it's in the name. עס הייסט boy scouts. it's in the name. so אין די name קענסטו זען. למצוא חן בעיני השם, ונח מצא חן בעיני השם, ולא פירש אלא בשמו פירושו. שהיה נוח בדיבורו. ער איז געווען א גערעדט בנחת אלעס, בנוח. כל דבריך בנחת. אלעמאל זאלסטו רעדן מיט נחת, מיט נוח. ומעשיו, מיט דיינע מעשים, נישט נאר מיט דיין רעדן. מיט דיינע מעשים והליכה, מיט דיין צוגאנג, מיט אלעס. כדאיתא במדרש הנעלם. אזוי ווי שטייט אין מדרש הנעלם. ולכך מצא חן, וועגן דעם האט ער געטראפן חן, ונח מצא חן, חן ונח חד הוא, לכך תקנו אתה חונן ברישא, וועגן דעם די ערשטע פון די אכצן ברכות, נאכדעם וואס מען גייט אבות, הייבט זיך אן מיט אתה חונן, די ערשטע זאך איז מען בעט א חן, פארוואס? השם כבד את השם מהונך, ווייל ס'שטייט מען זאל מכבד זיין די אייבערשטער מיט זיין געלט, און אין שלמה האבן זיי געזאגט נישט מהונך נאר מחונך, מיט חן, אנדערע זאגן נישט מהונך נאר מגרונך. בקיצור, די האבן הויך די עבודה דא. רוצה לומר מהדעת שחננך, פון די דעת וואס איך האב דיך געגעבן, זאלסטו, זאלסטו, זאלסטו דיך, די שכל וואס די אייבערשטער האט דיך געגעבן, זאלסטו פארטיפן דיין מחשבה אין די גרויסקייט פונעם אייבערשטן, מכוון בתפילה, צו זיין intention בשעת תפילה זאלסטו האבן די ריכטיגע כוונות, על דרך דע את אלקי אביך ועבדהו, אז דאס וויסן און אנערקענען צו וועם דו רעדסט דא און וועם צו דינען, ואין עבודה אלא תפילה, ובתחילה דעהו, נאר צום ערשט דארפסטו אים וויסן. ובכלל כיבוד אב ואם, און די כלל פון די מצוה צו אפגעבן א כבוד פאר טאטע מאמע, שלא יתקוטט עם שום אדם, זאל זיך נישט קריגן מיט קיין משום מענטשן, ווער נישט קיין קריגער, פארוואס? שלא יחרפו מולידיו כמנהג, געשאלטן זאל דיין טאטע און מאמע, מען הייבט אן צו שעלטן יענעמ'ס טאטע און מאמע, your mother, your טאטע, your father, וואס ווילסטו פון זיין טאטע מאמע, אזוי איז די nature, במילא, א חלק פון די כיבוד אב ואם איז, אז דו פירסט זיך אויף ווי א מענטש צווישן מענטשן, אז קיינער נישט שעלטן דיין טאטע, קיינער נישט שעלטן דיין מאמע, מיט דעם ביסטו מקיים כיבוד אב ואם, ס'איז א כלל פון דעם. העולם ים סוער, די וועלט איז צוגעגליכן צו א שטורם א שטורמדיגן ים, וואס וויל דערטרינקען דעם גוף און די נשמה פון מענטש. הגוף תל עפר, דער גוף איז אזוי ווי א בערגל פון ערד, וואס שטייט אינמיטן א שטורמישן ים, בתוך הנשמה, אין דעם גוף רוהט די נשמה. איש עומד על התל, דער מענטש שטייט אויפן בערגל ערד, ועץ החיים נטוע עליו, און אויף דעם בערגל איז געפלאנצט דער בוים פון לעבן, אם הוא חכם לב, דער מענטש איז קלוג, יתחזק ויתקשר באילן, זאל זיך connect ן צו דעם בוים, כי היום או מחר יכה בחזקה, היינט אדער מארגן וועלן די כוואליעס געבן א קומען אן שטארק, בחזקה גלי הים בטל ויהרס און ער קען ווערן destroyed, ואם לא יהיה נקשר באילן, אויב ער נישט זיין connected צו דעם שטארקן בוים, ישטפהו בטל, קען ער ווערן פארפלייצט צוזאמען מיטן בערגל, היינו דכתיב עץ חיים היא למחזיקים בה, כאפ זיך אן דעם בוים, ושמחהו מאושר, די וואס כאפן זיך אן, זיי זענען lucky, זיי וועלן בלייבן דא. כתיב, על זאת יתפלל כל חסיד אליך, לעת מצוא, אויף דעם זאל יעדער חסיד בעטן צום אייבערשטן ווען עס וועט אים טרעפן, וואס הייסט טרעפן? דהיינו מיתה. עס מיינט די צייט וואס טרעפן נישט שטייט דכתיב, וואס עס שטייט, למוות תוצאות, אז מיתה איז מציאות, כדפריש מסכת ברכות, רק לשטף מים רבים אלו לא יגיעו. ווען עס וועט זיך פארשטארקן די פארפלייצונג פון פיל וואסער, דאס מיינט די כוחות פון שטן, זאל זיי אים, צו אים נישט אנקומען, אליו, היינו נשמה, צו אים מיינט מען צו זאגן די נשמה, אזוי ווי שטייט אתה עשית לי מצד זיין זעלו, שטייט אין פסוק דער מלך זאגט אייבערשטער דו זאלסט זיין מיין שיצער און באהעלטעניש, זאלסט מיך היטן פון די יצר הרע און פון יעדע צרה, ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן, שבת גוט שבת גוט שבת גוט שבת גוט שבת, אוי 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 גוט שבת גוט שבת כבוד יוצא גוט שבת גוט שבת אוי גוט שבת גוט שבת גוט שבת. שוין, די זמן איז שוין באלד.